Fakafetai le tuugamau. Whakarau! Whakarau! Langa! Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Usi mai lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te toe faatalofa i si o tatou atunuu, o le taualuga o le galuega o lenei vaiaso, usi mai lau faafofoga. Ua faasolomuli ma ave i tua mai le Faamasinoga Maualuga a le atunuu le talosaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, lea na autu i le finauina o se poloaiga a le Faamasinoga e aveesea ai le tofi Palemia mai le sui faipule tamaitai o le itumalo palota o Lotofaga, le Afioga a Fiame Naomi Mataafa. O le mau na faavae ai lea finauga, ona ua le o toe ia te ia le Palemia lea se numera fulisia o nofoa e 53 o le Palemene e faaauau ai lana taitaiga i le tofi Palemia. Sa valaau lea mataupu i le aso Gafua o le vaiaso nei, ae na toe tolopo mai i le aso Tofi o le vaiaso nei lava se i faatali muamua le isi gaoioiga a le itu talosaga i le latou lafo o le lē faatuatuaina faasaga i le Palemia ma Minisita o lana Kapeneta. Sa manino i se finagalo o le Afioga i le Faamasino Sili i lea tauaofiaga, afai e saofia le lafo o le lē faatuatuaina, o le tali lea o le talosaga. E 34 sui faipule na palota tetee, ae na o le 15 na lagolagoina le lafo, ma ua faaauau ai ona tauave e le sui faipule o Lotofaga le tofi Palemia ma tumau ai ma Minisita o lana Kapeneta i le Pulega Faatonu. O le ave ai i tua o lea talosaga ua talia ai nei se faaiuga a le Faamasinoga i le tau po o cost e totogi atu i itu na faasaga i ai le mataupu po o itu na molia e pei o le Afioga i le Palemia, o le Fofoga Fetalai, o le Loia Sili a le Malo ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le masini komipiuta laitiiti lea e taua o le laptop e faapea mai lipoti o lo o i ai faamaumauga o le poloketi o le miliona tala a le Malo o lo o tausailia nei e leoleo po o ai ua na aveesea faagaoi mai le ofisa o le poloketi lenei i le maota o le Toa Salamasina. Mo le silafia, o le maota lea o lo o i ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai o lo o faagaoioia lea poloketi taua a le Malo. Na faamaonia mai e le Minisita o lea Matagaluega le tuuina atu o le mataupu lenei i leoleo mo se sailiiliga, ae o le faaiuga o le vaiaso ua mavae na tulai mai ai lea gaoioiga solitulafono. O lea e i ai le suesuega lea ua ave i leoleo faapea o se masini computer, o se meatotino a le ofisa, aemaise lava o le poloketi lenei o le miliona lea e aafia ai se tagata faigaluega lea ua faapea ua tuuaia ua le iloa. Ia, e moi. O le vaiaso na tea nei i le weekend na faapea na gaosofai ai e se gaoi ia le ofisa ma toesea ai le laptop ia ma le hard drive. Ia, sa logo au e le ofisa, ia ona ou sau foi lea o ou vaai pe fea tonu, a o le a le auala na mafai ai ona toesea ia meatotino. Ia, o lea la ua taoto i leoleo e faia le latou suesuega agai i le mataupu lea, po o ai e tuuaiina, po o le gaoi, a o fea e sau ai le gaoi, a o fea foi ua ave ai. Ae faapefea le tulaga i faila ia sa le loloa foi? O le a se tulaga ua i ai le mataupu lea? Ia, o la ua faataoto lava i le Kapeneta. Na fesiligia lava au, ia, o lau tali lava au ou te sau e leai ma se mea e tasi i le ofisa. Ia, ae peitai la o la e tele le fesoasoani e maua mai le ofisa i faamaumauga. A mea lava ia tau faila, ia, leai se faila, ou te sau lava e leai se faila. Sa fesiligia ia le tamaitai lea sa fai, lea sa Minisita muamua i faila. Ia, ou te le fesiligia, ou te le aiaina lena mea. Ae ou te le o fesiligia. La e solo lelei lava le galuega ona o la e maua faamaumauga a le ofisa. O le a se taua o le masini lea ua le iloa i ni faamaumauga taua o le poloketi o la e i ai o lea ua ave e le tagata? E taua. Ae le taua na amata mai lava le paeaiga lenei o faaalu le miliona, ae tatau ona i ai uma faamaumauga. E oo foi la i fai, e tatau lava ona i ai faamaumauga i le gasologa o lea taimi ma lea taimi i le faaaogaina o le miliona. Ia peitai lea, ia atonu foi a o i ai ni faamaumauga foi nei a le ofisa, ese mai le lab lea ua le iloa. O se tasi o mataupu sa toe afea i le avanoa na fesiligia ai e nisi o le au tusitala le Minisita o lo o i ai le vaaia o le poloketi o le miliona, o le vaegatupe $175,000 mo le itumalo palota o Faasaleleaga 2, mai le miliona tala muamua lea ua faailoa e le sui faipule, o ia foi o le Taitaifono o le Fono Faavae a lea itumalo. Ua faamalieina le Komiti Faafoe o le Poloketi i le lipoti a le tausitusi i le faaaogaina o lea vaegatupe ma ua ia teena ai le finagalo o le Minisita na taua ai ua toe faamatuu vaegatupe o le miliona tala lona lua mo lea itumalo ina ua maea ona totogi atu le $175,000 na fesiligia lona faaaogaina. Faafetai foi i le Afioga i le sui usufono mo le toe faatumuina o le seleni lea. Afai la o lea ua toe faatumu le seleni, a o le a le faamatalaga o fea na faaaoga i ai le tupe? Na faaaoga i le poloketi? Ia, faafetai mo le fesili. O le mea la lena, ia o le mea sili lilo. E le o malamalama po o fea na faaaoga i ai le tupe. Ae pau le mea o lea ua iloa le numera o le tupe na toesea, ia lea ua toe faapalena, toe faatumu le tupe. Lona uiga o le saoga lena o le faamatala o le o le faamatalaga a e le i e le i pasia ia le faaaogaina o le 175 o lea na toe totogi ona o lea e i ai ia tala salatua faapea o lea na avatu ia e le Komiti ia le ripoti i le faaaoga i le faaaogaina o le $175,000 lea. A lea ua matau atu i lau saunoaga le Afioga Minisita, leai o lea na toe totogi. A ea? Ioe, o lea ua toe totogi le tupe. Ua aga faapea e oo mai i le aso o pu lava le tupe lea a le Fono Faavae e faaauau lava suesuega e faaono molia sao ai loa i le Tulafono. Ia peitai o lea ua toe faatumu le tupe. Ia lea la ua soloia ai ma fuafuaga e tatau ona faaoo i ai. Le Tofa Lagaia Tia Ituau Tufuga o ia o le Minisita o lo o i ai le vaaia o le poloketi o le miliona tala e pei ona faagaoioia e lana Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Sa toe fesiligia le sui faipule o Faasaleleaga 2 i sona finagalo e tusa ai o le tumau o le Minisita i lana mau na toe totogi uma e le faipule ma le fono faavae lea seleni. Ua faaalia e le Afioga a Magele Sekati Fiaui e tatau i le Minisita ona ia faailoa ni mau e faamaonia ai lona finagalo. Ma ua faaalia ai foi e le faipule o Faasaleleaga 2 o le a ia faamanino vaega uma i le taimi ua sauni ai e talanoa mai. Ua toe aumai faalauaitele se finagalo o le Komiti Faafoe o le Tauvaga o le Tausala o le Pasefika ma toe faamanuia mai ai i le Tausala o Samoa ua na tauaveina nei le pale o le Pasefika, le tamaitai o Litara Ieremia Allan, ma ua faailoa ai e le Komiti Faafoe o le a faia ni suiga i le faafoeina o le tauvaga ina ia faatumau ai pea le tulaga auai o atunuu o le Pasefika, aemaise o le tulaga talitonuina e atunuu o le faafoeina o le tauvaga i le lumanai. O se finagalo faalauaitele o le Komiti Faafoe ua faasalalau i luga o auala o fesootaiga o le social media, ua tautino ai le Komiti e i ai lo latou sesē ma le faatamala i le tulaga na faafoe ai le tauvaga ua maea atu nei e pei ona talimalo ai le atunuu o Solomona. E i ai le talitonuga o le faailoa e le Minisita o Tagata Tafafao o le Malo Tuaoi o Toga, o le ono lea toe auai o sona sui e tauva i lea tauvaga, ua avea ma avanoa e aumai ai ma se finagalo o le Komiti Faafoe. E pei ona silafia, o se tamalii mai lo tatou atunuu, le susuga a Leiataua le Sa Jerry Brandt, na faauluulu ia te ia le laulau o Faamasino, na faamasinoina le tauvaga o Solomona, lea na tuuaia i lona faia o se gaoioiga, na togafalea ai le faaiuga ma mafua ai ona taofia na te le tuua lea atunuu seia faia muamua suesuega. Peitai o ni tuuaiga o lo o matua teena e lea tamalii e sese ma leai se faamaoniga. I le 25 o atunuu o le lalolagi ua maea nei ona faamautu sootaga faava-o-Malo ma lo tatou Malo o Samoa, o lea ua faaopoopo se isi Malo ma ua maua ai nei le 26 o atunuu ua tatou osi feagaiga i tulaga faava-o-Malo. O lea ua faailoa e le Ofisa Sooupu o le Malo o Samoa, o le aso Lua o le vaiaso nei 25 o Fepuari, na faamautu ai sootaga faava-o-Malo o lo tatou atunuu ma le Malo o Belize, o se atunuu i Amerika Tutotonu po o Central America, e lata i le atunuu o Mexico. Sa igoa muamua lea atunuu o British Honduras, ma o le Fono a Malo o le Taupulega na talimalo ai lo tatou atunuu ia Oketopa o lena tausaga ua alu, sa auai ma le usugafono mai lea Malo. O le sui o le Malo Samoa i totonu o Malo Aufaatasi, le Afioga Fatumanava o Upolu Dr. Paolelei Luteru, ma le Amepasa o le Malo o Belize i Malo Aufaatasi, le Susuga ia Carlos Fula, na o la sainia i le Ofisa o lea Malo i totonu o le aai o New York i Amerika, pepa e faamautu ai ia sootaga faava-o-Malo. Ua faailoa i faamaumauga, ua na o le atunuu o Belize i Amerika Tutotonu e toatele ona tagata e faaaogaina le gagana Peretania. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso, soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le pa ua le soo. Faapea le tala o Tamafaiga, o ia lea e faapea na fai lana pa, sa tatanu uma ai le tele o tausala na fai manava. Ae o le mea na oo i ai, na maliu le alii ae le i soo lana pa. O upu e ave i se mea na maualuga ni fuafuaga a ua le taulau. E le faigofie le faataunuuina o fuafuaga, auā e fili faiesea le soifua, ona e leai se taumasina ma le finagalo o le Silisili Ese. E i ai le maagao ma le paa ma le pa le soo i so o se mea. O le pa ua le soo a Tamafaiga. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. This is Tofamagi, TJ Records. Come on. Aya, vai me la sauliga. Ali, ali, ya. Hele ai umi ka laluma. Lima i lima se fuafua, o loo mai moa mai le lalolagi atoa. Kamupaipai e fai li, li i o lima i i, o le a tatou faia ni la o se kauvagali. Lima i tini, lima i pea, lima i tama, lima i pea, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asulea. Lima i uncle, lima i auntie, lima i mama, lima i papa, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asulea. Siufofoga matagofie o le tamaitai ia Tofagameke ma nisi nao fatuga mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Ia ma le pese lena, ia o se tatou tauvagali. Taualuga i ai feau ma galuega o lenei foi vaiaso ma lenei aso Faraile o le taua lena o lenei foi afiafi. Ioe, fai sina li ona lea ua uma feau ma galuega mo matou ia na usu i le taeao. Ia masalo e le o toe umi foi se taimi o faamatafi i latou ia sa agai atu i le aoauli se i vagana i matou ia e faapena ona galulue i le sifi po ia po o matou ia o mai le afiafi. Ia, le iloa i ai po o le a se taimi i le po a nei, ia masalo po o se mea o le 12, ia agai i le 1, agai i le 2, ia o isi e momoe ai ai o faatoa o i le fale pe a ta le 6 i le taeao. A. A o le mea lava ia, tatou ia ua manava galuega, e taua tele le fai o le li. Ioe, pule lava oe po o le a le ituaiga li e te li ai, ae pau le mea sili ma taua o le li. Ioe, e faailoa atu ai lou fiafia tele, ia, ina ua tuutaula le tele o feau ma galuega sa feagai ai ma le tatou atunuu i lenei foi vaiaso. Ofa alofa ma faatalofa le tatou polokalame mo le tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Malo foi le tauatai feau ma galuega pei ona i ai tatou i lenei aso Faraile, ia ma lenei vaiaso atoa. Ou te iloa na sa e pisi le gata i au galuega, ia o fuafuaga i totonu o aiga, ia ma nisi vaega sa e pisi ai, ia faapena foi ia le ave o lau faataua ma lau faamuamua i si au fanau, ia pei ona i ai aoaoga o lenei vaiaso. Malo le onosai, e le faigofie foi la tatou matafaioi, le gata o le alu o lou mafaufau i lau galuega, ia o le tausiga o si toeaina ma si loomatua o lo outou mafuta, ae le mafai ai ia ona tuua le tatou tiute, ia pei ona i ai nai fanau aoga. Malo le onosai, malo le alofa i fanau. Ia o le tatou lena faaputugaoa mo le lumanai. Onosai mai lava la lou fia lou fia moe ma lou le lava. E te toe selesele i faamanuiaga mai si au fanau pe a lelei lava ona pukipuki nai tamaiti mai le taimi lenei, ia se oo ina faaeaina ma faamaeaina ia nai a latou aoaoga pei ona i ai. Manatu sa manuia ia fuafuaga, le gata foi lea o au polokalame faagasolo. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua i le ola. Ioe, o le malosi ua tatou maua, o le a ese tatou mea e fai pe a faapea e te ala mai i le taeao ua e faalogo atu o tau poloka lau manava. Ia, lona uiga, o taimi uma e faapena ona afea ai oe i mai o le tino, taimi foi na e faaletonu ai ia fuafuaga, le gata i totonu o lou aiga, ia, ae faapena foi lau galuega. O le mea lea, fautuaina oe, a faapea ua e faalogo atu i lou tino ua le tutusa le malosi, ia, e tatau ona vili lau faanoi ae malolo lelei, e taua tele le lava o le malolo o le tino, ia, ona toe usu ai foi le feau ma galuega o le aso e sosoo ai. Faamatafi atu ai ma le tautua, ia, le ia taua savea ma le tatou polokalame, ia, o tulaga pei ona i ai nei e tatou faasoa, ia, ma le tele, ia, o le polokalame pei ona i ai le gagaifo ae o galuega, ia, pei ona i ai lenei foi vaega o lona aso Faraile. Taeao le tano ava, o le galo ia te le tatou polokalame lena le tano ava pe a 12, ia, i le aso a taeao. Ia, ma faamatafi atu ai ma le tatou polokalame, ia, o le tatou tala mai Samoa le taualuga o lenei foi vaiaso, ia, ma le faatafiti lena pei ona i ai le tautua autagavaia tipi autagavaia tuufaatasia o tatou tala le gata i le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, lea ua tatou i le aso Faraile. Ia, fai ai loa foi ma se malologa le tofa autagavaia seia ta le itula e 8 o le taeao le aso Gafua, le a toe maua se isi ona faaopoopoga mea o lo o tutupu i laufanua o le tatou atunuu. Ia, ma le tautua matavela, se uso ia Asiava Tuipea Atonio mai Melepone i Ausetalia, mo le tatou polokalame o le vao filifili o Samoa. E ui ia gafai ma ma afea si ou uso i mai, o le matua faigata o gasegase ia feagai ma Asiava. Ioe, ia ae le mafai lava ona tuua ia lana tautua mo le tuufaatasia o tatou polokalame lena, Vao Filifili o Samoa po o Muagagana i le Gagana Samoa. Mai lava foi le aso Gafua seia paia ona aso Faraile, taua mo nai alo ma nai fanau o le tatou atunuu pei ona i ai ia le soifuaga e le gata i Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika, ia ma so o se atunuu o lenei lalolagi, ia ua faapena ona i ai tatou. Ia, o le faafetai la lena susuga ia Asiava. Siava, fai ma toaga igo falaau faamolemole si ou uso foi. Manuia foi feau ma galuega. Ia, o lenei vaiaso, faaiuga lenei vaiaso Asiava. Lau tulai ma le tatou taimi le wanti 22 minute o tele itula e 7, a o le i afa le itula e 7 o tatou aso fanau ma aso soifua, se i tatou savalivali atu i siati le kala o le kau mo kākou i le faaiuga o lenei vaiaso. Masalo na e sauni sau fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso, faapoipoga aso fanau, mafutaga, nuu ma alaalafaga. A, Ia le gata foi le nisi o aiga o lo o feagai ma latou faalavelave pei o maliu. Ia, i ai le faamafanafanaga a le Atua i nai o tatou tauaiga, afea i le malaga o le maliu ma le oti i lenei foi vaiaso. Ia, faatasi ai ma oe lena ua leva ona koe mafaufau ke koe alu e kongi lau upega taeao. Ia, o le tala o le tau mo tatou lenei foi vaega o le afiafi ona faagasolo ai foi lea, ia, o au fuafuaga mo nanei taeao, ia o le po o le Aso Sa ma le Aso Sa a faagasolo atu ai. Pule oe pe o le a le kemikale o le ke fagota. Faatalofa atu lau tala nei o le tau mo le so ma le aso a taeao. Uiga o le tau mo le so, e lelei uiga o le tau mo lenei aso, se i vagana ai nai ao e ufi tele lagi agai atu le afiafi, e agi mai savili mai matu i sasae, ma faatupulaia le malosi mai le aoauli nei. Vevela faamauina e 27 tikeri ma le malulu e 18 tikeri. O le a goto ifo le la i le afiafi a nanei i le 2 minute tea i le itula e 8. Mo le aso a taeao e auaoa le aso ma o le a i ai nai timu e toʻulu vavasolo ai, peitai o le a toe vaaia le lelei mai o le tau faasolo atu le aoauli. E agi mai savili mai matu i sasae i le taeao, vevela faamauina e 26 tikeri ma le malulu e 17 tikeri. O le a oso ae le la i le 5 minute tea i le itula e 7, ma o le a goto ifo i le 1 le minute tea i le itula e 8 i le afiafi. O lau tala lena o le tau mo le so ma le aso a taeao. Se mai tatou se vaaiga o le gata i fale o le tatou atunuu, le gata foi lo le kalena o le faiga faiva, ia pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso. Ia faapena foi i se vaaiga matagofie o le tulaga, ia ua i ai le tala o le tau mo le tatou atunuu o Samoa. Maua sina masele lenei vaiaso. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua toe maua le tatou atunuu ia se tau matagofie pei ona i ai lenei vaiaso, e ui ona sa faapena ia ona malolosi timuga ma tafega ma lologa pei ona i ai le faaiuga o le vaiaso, ia ma le vaiaso atoa na se i mavae atu nei. Ia faafetai le Atua la ua tau lelei mai le tau mo tatou i le tatou atunuu o Samoa. Ia mo oe lena e te sauni te malaga i Samoa mo nisi o fuafuaga faaleaiga, ia aua ne i galo ia te oe, maua ia le saogalemu mo tatou, ia a o e sauni atu mo au fuafuaga mo le tatou atunuu o Samoa. Gataifale o le tatou atunuu lenei foi vaega le afiafi Aukilani le fai mai le tala o le gataifale o Aukilani lenei foi vaega le afiafi 20 minute tea i le 5 i le taeao sua le gataifale o Aukilani. Toe mau malie atu i le 15 minute tea i le itula e 5 i le afiafi o le aso. Faagasolo mai le gataifale o Onehaga i lenei foi afiafi. Afa tonu le itula e 7 le taeao sua le gataifale o Onehaga. Mau malie atu i le 15 minute i le itula e 8 i le po ananei. Faagasolo atu i le tulaga pei ona i ai matou nei Manukau Heads, ia po o le faaitu lea ua i ai matou i lenei foi vaega o le afiafi. 20 minute tea le itula e 2 i le vaveao analeila, na sua mai ai le gataifale toe mou malie atu 13 minute tea le 2 i le afiafi o le aso. Afea foi ia le tulaga pei ona i ai le gataifale o Muriwai Beach le faailoa mai se vaega le I, ia a sua le gataifale mo Muriwai Beach i le 20 minute tea le itula e 6 i le taeao, ia toe mou malie atu 13 minute i le itula e 7 i le afiafi o le aso. Kalega o le faiga faiva le fai mai si vaega le alagi lelei ia le aso, aso a taeao lagi lelei se mai luga o le vaega lea, aso sa lagi lelei foi, aso gafua lagi lelei se i paia le aso lua o le vaiaso a sau fai mai la vaega oka. Matua mea lelei a le kala o le gataifale mo le tatou atunuu ma le kalega o le faiga faiva, ia aua au fagotaaga pei ona i ai. Ia le faaiuga o lenei foi vaiaso mo oe lena te fiafia i te fagota, ia aua ne i galo vaai lau upega po o le o masaesae, ia ma vaai ia lau ofe po o i ai se makau po o se maugu a, ia ma vaai po o i ai sau maka fagota, ia ma tatou lena sauni e lama flounder, ia aua ne i galo ia te oe o le lama, o le lama i le sami. Ioe, o ke lama i luga o le laueleele ne i te i ua ai ane oe se maile a se isi. 26 minute ua tea le itula e 7. Sauia! Fire. Siufofoga matagofie le susuga ia Wayno ma nisi nao faatuga mo le tatou atunuu. A o le i tatalaina lau laina mo le faamanuiaga o le aso fanau nei e tatou o ma paaga le fua faatasi mai seia ou faafeiloai atu mo outou i lenei afiafi malo le soifua manuia. Luga o le tatou YouTube channel faatalofa atu ia Faafetai Amosa mai Melepone ia i Ausetalia alofa atu faafetai faafetai le faatasi mai. Logan Tunumafono e Vilepule soifua manuia faafetai le faatasi mai. Ia le gata foi lea Amelia Mikaele paaga masani o le tatou polokalame malo le soifua manuia. Teuso ia Weta Siusta faafetai le faatasi mai luga o le tatou YouTube channel alofa atu Weta. Mel Teo alofa atu faafetai le faatasi mai. Le gata foi lea faafeiloai atu ia Muliaga Tele Sarah Puni Iosefa Leso Mafuta mai. Ia soifua manuia Muliaga Tele faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Vaiola Aati soifua manuia i luga o le tatou YouTube channel. Le gata foi lea Nathan Levy le mafuta mai Sini i Ausetalia soifua manuia. Faafeiloai atu i se uso ia Vaivai ma le Malo. Iopu le Aupepe alofa atu brother, faafetai le faatasi mai. Ia, faamoemoe o lo o faapena ona sole ka fio la e sole. O le mea lea e i ai le pisi a si ou uso sole matautia. Ioe. Ia, ae o le mea sili ma taua, ia, o le pisi lava foi i fuafuaga faaleaiga pei ona i ai si ou uso ia Vaivai ma le Malo Iopu le Aupepe alofa atu a Vaivai ma le Malo. Ia, mai Lefaga, the Paradise. Alofa atu Vaivai. Ia, manuia fuafuaga faaleaiga pei ona e auai atu ai i le tatou atunuu o Samoa. Faatalofa atu a Moagukutia Simon Bartley, alofa atu a Moagukutia, faafetai le faatasi mai. Gataivai Savaii Sole. Amuia oe Moagukutia, alofa atu manuia tele nei afiafi. Viveka le mafuta mai Amerika, Seattle, Washington, alofa atu i faafetai le faatasi mai. Ia, alofa atu ma oe ma si ou aiga. A le gata foi lea, faatalofa atu Auvaa Leone, Ierome Afamasaga, le mafuta mai Brisbane, Ausetalia, soifua manuia Auvaa. Alofa atu ma oe, faafetai le faatasi mai i lenei foi afiafi. Lalei, lea ua tatala lau laina mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso, pe a faapea o le aso lou birthday, ne valaau malie ia te au le tatou laina. 377 1593, 377 1593 le tatou laina lea ua tala atu. Ia, pe a faapea o le aso lou aso fanau. Fai foi ona e faasee mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Le gata foi lea o le tatou email on air at radiosamoa.co.nz. Maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Aso fiafia so lua uma le masina 28 lenei Fepuari. Aso mulimuli o lenei masina ke ou foi ia Fepuari ia latou. Faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua mo 377 1593. Lea ua tatala le tatou laina. Talofa. Talofa lava. Soifua manuia. Ia, faapena foi lau Afioga. Le fia momoli atu alofaaga mo le aso fanau lenei o si ou uso o Kilisi Fonofili Burgess i Magele. O nei lona aso fanau, ia faapena foi lou niece ia Larissa Fuamatu, e foi faalogo nei lona aso fanau. Faamanuia atu pea le Atua ia te oulua, ma oulua aso soifua, tofa soifua, manuia le afiafi. Faafetai, manuia foi le aso soifua. Alofa atu. Faamanuiaga ma le aso soifua o Sala Seloa Maliko. Viia le Atua i lenei aso. Ua aulia mai e oe le uso matua Sala Seloa Maliko lou 65 tausaga i le aso. O oe o le uluai fatu ma le faamanuiaga a o tatou matua. Viia le Atua i lou soifua auauna ma lau tautua i si o tatou aiga. Faafetai mo mea uma ua e faia mo le tatou aiga. Faamanuia tele le Atua i lou soifua. Toe faaopoopo nisi tausaga se tele mo oe e te auauna ai i so o se mea, aemaise lona finagalo. Viia le Atua i lana faamalologa mana mo oe. Matou te alolofa tele mo oe Sala, faamanuia tele le Atua i lou soifua, alofaaga mai ou tuagane, uso o lau fanau, o ou aiga uma i so o se atunuu, aemaise lou tinā a Latatuli Maliko Vasa, manuia lou aso soifua Sala Seloa Maliko. Ia, faamanuia foi le Atua le atuaga o lou aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Le isi lenei e tatou faamanuiaga, faamanuiaga aso soifua si ou tuagane pele, le alii o aiga po o le ulu matua o le matou fanauga, Taupaū Konelio Faalili o Mount Wellington, o le aso ua atoa i ai le 60 tausaga. Alofa faamaoni o le Alii mo ia. Salamo o Tavita, Vivii atu ia outou i le Alii, auā e faavavau lava lona alofa. O lona alofa foi e matatau ia te ia, au tupulaga lava lea. O le viiga ma le faafetai i le Alii, o le e ona le malosi ma le ola, ona o nei tausaga e tele ua ia foai ia te oe te ola ma soifua ai i lenei olaga o lo o tatou i ai. Aua galuega feagai ai, tausi ma tautua o tatou aiga, faapea Ekalesia o lo o galulue ai. Faafetai lou alofa ma le loto fesoasoani i mea fai a le tatou fale fanau, aemaise lou fesoasoani mai ia te au i le tausiga o tatou matua, aemaise si o tatou tama ua fai i lagi i le tuligasia. Tatalo pea ia saga faaopoopoina nisi tausaga se tele o lou soifua, maua le ola maloloina, aua so o se tiute fai ma galuega ua tofia ai oe. Ua faamalosi toe 5 a tausaga maua lau ponesi mai ia Mr. Lexon. Alofaaga ma faamanuiaga o matou uma lava, au siblings, nieces and nephews, aemaise si o tatou tinā peleina, Akenese Taupau mo oe. Manuia tele lou aso soifua, God bless brother. Ia, manuia tele lou aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. I luga o le tatou YouTube channel le ua see mai ai le isi tatou faamanuiaga lea mai ia Pele Faalili. Wishing my long lost youngest brother, Vaasili Willie, a happiest 48th birthday today. We pray that the Lord bless you with many happy years to come. Ka health with lots of aloha from us all. Manuia tele lou aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. I se ka koro whaangali. Lelei, le isi tatou aso whanau le ua sau, aso whanau o se uso Meka Kuupo i Manele. Via le tua, ono nei tausaga e tele ua e aulia mai ma le manuia. O alofaaga nā mai ou aiga uma lava i Samoa, Ausetalia, aemaise nai o tatou tinā matutua, ia Fuatino, ia ma Telesia, aemaise i matou uma lava o whanau taitoa lua ma whanau, silasila i alofaaga o si ou toalua ia Tuupo mo oe le tinā, le aiga, ae sili ai ia Amelia Mikaele ma le whanau. God bless you, beautiful sister, Meka Tuupo, alofa mai foi si au whanau uma lava, ia ma taitoalua ma whanau. Manuia tele lou aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. E ala nei masalo na paula nā nei e tatou aso whanau le ua taunu mai e tau le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e faapena ona faamanuia atu ai le tatou polokalame aemaise o outou uma lava lea ua aulia mai ma le manuia o outou aso fanau ma aso soifua i le aso. Talo i le Atua, ia toe faaopoopo ma foai nisi aso se tele mo outou uma lava, ia aua ia mafutaga ma aiga ma nai fanau le gata foi lea, ia o galuega o faapena ona feagai ai, le gata i galuega pei ona masani ai, le galuega a le Atua, ia ma tulaga pei ona i ai le tausiga o nai aiga. Mai le pulega ma le aufaigaluega Radio Samoa 1593 Amo, manuia tele outou aso fanau ma aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Ui ka alofa, e se i onosai mai ia tai, onosai mai ia tai. E le o aso whangau, le ua toe emo mai, mai a sulu one one. Faamanuia tele atu le aso soifua o le afafine ia Sila Fai. Ma Tuaitoga Sulu one one, o le aso e atoa i ai lona 10 tausaga. Faamanuia le Alii i le tusa o lou ola tuputupu ae, o alofaaga ou aiga uma lava e silisili ai ou matua peleina. Matuaitoga Sulu, ia ma Alii Lelei Tumua i Sini Ausetalia, ia mo le atoaga o lou aso soifua, ia 10 tausaga pei ona i ai lenei foi afiafi mai ia Sulu Oneone, Sini Ausetalia, manuia tele aso fanau ma aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Tailoga i pule, ia sina pese faapena ona aualofa atu ai ma outou uma lava i lenei foi afiafi. Tafea i se vaapopo, ui, makaukia, o se kafea foi. E aoga e tausi ae tigaina ai le atili. Pei o se fale e tutulu pea e mafua mai ona o se iviivi. Afai o loo saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free. Avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga le fanau, free. Maua meaai a le fanau, free. E i ai aiaiga faapitoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Tuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Le ua tulai mai le tatou taimi le ua ati 13 minute na talo le valu, talo valu ia ona faatasi mai foi le ona i faletua ma le tatou polokalame. Ia pei ona masani ai le latou tua le talo valu o le tatalo mo oe po le pray for you. Ia pei ona masani ai afiafi o aso Faraile o vaiaso taitasi. Faatalofa atu ia Malia Rosa Piotia le mafuta mai malo se fua manuia. Le gata foi lea sulu oneone faatalofa atu faafetai nuu ausala. Amelia Mikaele le mafuta mai Pele Faalili. Faatalofa atu lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame Radio Samoa 1593 Amo. Na iau faasilasilaga failauetele ona faagasolo ai foi lea o le tatou polokalame ia seia paia le itula e 8. Tatou faasilasilaga lau tanu mai e te au vao filifili ma le tusi o le soga. Aua nei galo saulomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. A o nisi o tala tuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faapoipoga, maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo sii faaaloalo faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. $70 lona tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hope Avenue i Manukau e maua ai a tatou tusina. Mo nisi faamatalaga valaau mai le 262 1593 262 1593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka. Aiga Sa Luafau, matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa aemaise au paia sausaugata. E le paopaoina faatupe muli se taulafoga i sa matou faamatalaga, auā ou paia e mai le vavau e oo i le faavavau. Tulou, tulou, tulouna lava. Ae faamanatu atu i suli, alo ma fanau, aemaise paolo ma agafa, e malu ai si o matou aiga Sa Luafau i le pitonuu o Tafito i Magiagi. La tatou mafutaga e faia i le itula e 2 agai le 4 i le afiafi, i le aso Toonai aso muamua o Mati, i le maota o le Taitaifono 14 Pesalo Place i Otara. Faamolemole, manatua mai lau lafoga e faia i le finagalo malie, ia ma sau plate māmā, aua sa tatou ipu tī i lena afiafi. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le telefoni o le 021 080 66178. Ia agalelei le Atua, taitai atu lo outou soifua ma so matou ola i le aso ua atofaina. Faafetai, sainia le Taitaifono ma le laulau le tatou faasilasilaga lena. Tama fanau a Sau, le ava ma le faaaloalo, matou te tatalo atu ai i le paia ma le mamalu o tama fanau uma o le tatou nuu o Asau, o lo o afifio ma papaaao i Aotearoa i Niu Sila nei. Paia lava lea aua le afifio o aiga, ia, ma le mamalu ia Salafai ma upu ia te oe le Pule. E faapea, o le a faia le tatou mafutaga i le aso muamua o Mati i le tuatusi Otara Music Arts Centre i Otara i le afa o le 3 i le afiafi seia paia le itula e 7 i le afiafi. O le faamoemoe autasi lava, aua le faamautuina o a tatou mataupu sa tuua mai i le tatou fonotaga talu ai mo le faamoemoe o si o tatou nuu mo lenei tausaga. Momoli atu lo outou soifua ma so matou ola, ia tatou aulia le aso i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Faamolemole, faamanatu atu le lesitala, e pule lava oe i lou finagalo faitalia. Faafesootai mai a tatou numera nei mo nisi faamatalaga, 021 084 59888, po o le 021 090 42591, po o le 022 169 2182. Faafetai Senia e le laulau le tatou faasilasilaga lena. Ia, na o le pau la lena i au faasilasilaga lea ua taunuu mai e tau i lenei foi vaega le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, ma le tatou polokalame masani ai foi ia, ia a taimi faapenei e faapena ona i ai tatou faasilasilaga ia o nai nuu ma nai alaalafaga ia ua latou faamoemoega i le faaiuga o lenei foi vaiaso ia aemaise nai polokalame e pei ona masani ai i le toe ae mai o nei tausaga ia aua faamoemoega mo nai a tatou nuu ma nai a tatou alaalafaga faamuli mai i le tatou atunuu o Samoa. Faatalofa atu a Malia Rosa Piotuia, le gata foi lea a Saria Vainuu Epa, malo le soifua manuia ia mai Alaska i Amerika. Faatalofa atu i si ou uso ia Casket Rap, Bob Kama sa sa. Alofa atu i si ou uso ia ma a le faletua, faafetai le faatasi mai. 7 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, ma le tautua le Radio Samoa, 1593 Amo. Cecilia Tuigamala, malo le kuka. Ioe, malo lava le kuka mai le faleaiga o le Saiga. Ah. Aso Faraile ai o le faasolosolo o mafaufauga. Ioe, ke nofonofo oe i luma o lou fale faasolosolo o mafaufauga. Ia, po o fea se itu lalolagi e faga solo i ai ou mafaufauga, pau le mea aua ne i e vave moe ai. Ioe. Moe i le alofa, ki gafa. Whamafanafana mo ita nei mapu i lou moega Mo i lou alofa leai ni fita Ne i galo le pologa i lou fiafia Nei mafaufauga ia e lagona Mo oi o tofaga oe i aso uma Mo i le alofa le lagona Aluga i loi mata o le fiafia Mo i lou alofa o masina Faamafanafana le igoa. fiafia Taufasese mai o mafaufauga A le to'i lalo manu malolo alofa Mai le alofa le lagona Aluga i loimata o le fiafia Mai lou alofa o masina Faamafanafana i le igoa tolela Mai le alofa le lagona Aluga i loimata o le fiafia Mai lou alofa o masina Faamafanafana i le igoa tolela. Afai o loo saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free, avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga le fanau, free, maua meaai a le fanau, free, e i ai aiaiga faapitoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Afia maua sou Omega Cut. Ia ma lou igoa Omega Cut. Savale taugofie Omega Cut. Vili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cut. Uma loa le keisi le Omega Cut. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo ua tatonu le itula e 8. Ia, lea foi ua faatasi mai nei tinā ia Salome Mitchell Moe le gata foi lea o talosaga se Iuli Pulitiu atoa ia aua le tatou polokalame o le tatalo mo oe. A o le i amataina le tatou polokalame faatalofa atu ia Rita Seua Ana le mafuta mai Kalasitete, Asaraia Vainuu Epa ua alofa atu ai mo nai ona matua. Ia, o lo o mafuta mai Iva le motu tele i Salafai. Faatalofa atu Foesi Leota, Tunu Vao Taalo, alofa atu faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame. Usi mai le faafofoga, faaopoopoga o le tatou polokalame o le tatalo mo oe. O se polokalame e faapena ona tautua atu ai nai tinā. Ia Salome Mitchell Moe le gata foi le tena ia tausaga Seiuli Pulitiu atoa fesoasoani mo oe. Ia pe a faapea o feagai oe ma ma'i o le tino i lenei foi vaiaso, po o lenei foi masina, ia po o ma'i pei ona e mafatia ai ia i se umi e pito i sili ona matautia. Ia, leai lava se isi a tatou sulufaga ua na o le Atua lava mea lea, ia tatou faatauaina lenei itulā ma nei minute, Ia, o le a tatou tatalo atu ai i luma o le Atua e fesoasoani mai lana faamalologa mo tatou uma, ia, o lo o feagai ma ma'i o le tino, le gata i Niu Sila nei ma Aotearoa, tatou atunuu o Samoa, Ausetalia, Amerika, fea lava se atunuu o lenei lalolagi lo e maua mai le tatou polokalame, mafai ona e valaau mai. Ia, a fai se tatalo mo oe, ia pe faasee mai foi ou manaoga i luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel, ona ou faasee atu lea o tatou alofaaga i nai tinā, ia, mo tatalo o le faamalologa mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Usi mai e le faafofoga, faaopoopoga o le tatou polokalame Tatalo mo oe. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ngalulu e mea uma mo au. Silafia e ia ou manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa faapitoa atu i o tatou tamā ma tinā matutua, e o lo o punonou pea i le tatalo ma le talitonu, o le Atua lava le tali o so o se faafitauli o lenei olaga. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o taitai faaleagaga faapea a tatou paaga uma lava o le tatalo i Niu Sila nei, aemaise Pasefika ma le lalolagi. Ia o Salome Mitiomoe lenei. Tausaga Seiuli Puliti Atoa, talofa Samoa. Ma se faaopoopoga o le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Hallelujah. Go girl. Tatou atu i luma o le Atua i la tatou tatalo. Aleluia. Viia ma tatou faafetai atu i lo tatou Atua Samoa i atunuu mamao, atunuu lata mai ma Samoa i Niu Sila nei, ma Samoa i Samoa o le na taimua i le faamaualaloina o tupu ma tamalii o Samoa, ae avatu le faamuamua e faavae i le Atua Samoa. O le muamua ma le mulimuli, Iesu e, le Alo o le Atua Soifua, o lau afio lava na e fetalai, o au o le vine moni, a o la outou, a o lou Tama, o le galue vine ia. O la uma lava o ia te oe e le fua, e aveeseina e ia le Atua, a o le a o fua e aveese, e aveeseina e le Atua. A o la uma e fua, e teuteu e ia, e teuteuina e lau afio le Atua, ina ia fua mai atili. Auā Iesu e, o lau afio le upu fetalai e faamamāina ai. Aleluia. Amene. Ma faamanuiaina ai i matou, pe a matou tumau iā te oe. Ona e tumau mai lea iā te i matou, ua e fetalai, o mea uma lava matou te mananao ai, ma matou ole atu ai iā te oe. Ona faia lava lea mo i matou. Ua e fetalai Iesu, e viia lou Tama, pe a outou fua tele mai, ona faia ai lea outou mo ou soo. Fetalai Iesu faapei ona alofa mai o le Tama ia te au, e faapea lava ona ou alofa atu ia te outou. Fai mai, ia tumau pea outou i lou alofa. O lou alofa e tumau. Aleluia. Faafetai i le faauuga le Atua i lau auauna ia Salome Mito Moe mo le faapena ona talatalaina o lau Afioga Paia le Alii Faasalalau ia Sausiufanua. Aleluia. I lau faauuga faifaipea mo le Alii Pule ma le Tamaitai Pule o le Radio Samoa, Pastor Lui and Pastor Ane Bonifacio. Ia aemaise foi ia o te manaomia foi lau fesoasoani sili Agaga Paia ina ia finagalo malie mai lau afio i la matou auaunaga i lenei afiafi. Aleluia. Faafetai Iesu. Amene. Malo saga. Manaia fai mai, ia fiafia mai le Atua. Amene. O se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, e maua mai lea i le Kenese o le mataupu 18. Glory to God. I lenei tusi, o le tusi ua lauiloa, ua lauiloa lenei tala. I le taimi o lo o, i le tele o taimi o lo o tatou faafeagai pea ma le tausiga o aiga, o le tele o taimi o lo o tatou taumafai pea lava ia manuia aiga. A gasegase la pe i ai ni faafitauli, tatou te tauivi lava e fai, tatou te lagona le tiga, ae fai lava e faamuamua nei mea uma. Amen. E faamulimuli lava o tatou manao, ona o lo o faamuamua mea tatou te iloa e taua i o tatou manao. Fai mai le tatou faamalosi i lenei afiafi, a, Kenese 18, fuaiupu e 9, fai mai, ona tali, ona tali, tali mai lea o ia faauta, o lo o i fale lava, o lea e fesili le agelu iā Aperamo i le taimi lea, po o fea o i ai Sara. A. Hallelujah. Ae fai mai Aperamo, o la o la i fale le tamaitai. Ou te toe foi mai lava ia te oe i le la tausaga, fai mai. Faauta foi, e fanau mai lau ava, o Sara o le tama, o le tama tane. A o faalogologo ane Sara i le faitotoa o le faleie. O Aperamo foi ma Sara ua matutua i laua, ua tele o la tausaga. Glory to Ua God. mavae foi ia, ia, iā Sara le tu ua fafine. Ona ataata lemu lea o le tamaitai ua faapea, Ua ou loomatua, e ia te au ea le fiafia. A saga. O lou alii foi ua toeaina ia. Ona fetalai atu lea o Ieova iā Aperamo, Se a le mea ua ataata ai Sara? O lo o faapea mai, E moni ea, a ou te toe, a, a, faapea mai, e moni ea, a, a ou toe foi, a ou toe fanau o a'u le loomatua, e ai ea se mea e faigata iā Ieova? O ona pō ua tuupōina, ou te toe foi mai ai ia te oe i le la tausaga e maua mai ai, maua lea, maua mai lea o Sara ua faapea mai, a, o le ataata ua fefe ia. Ae o le tala, o le tala e le so, e, e, e le o sau galuega le taumafai e, a o le, a o le, o le, o le tatou faamalosi, a, fai mai, ua faaali le Atua iā Aperaamu, ma ua fetalai iā Aperaamu. Manatua, i le valu, o se mea o le 87 o tausaga o Aperaamu, Na muamua fetalai ai le Atua iā, iā Aperaamu i le Kenese 12. Na faaali le Atua iā Aperaamu o fai atu, Ou te foaina atu lenei lava nuu mo lau fanau, a, lea e tau ai lau fanau. Ona faia lea e Aperaamu o le fatafaitaulaga i le Atua, a. Ua oo nei i le taimi na toe asiasi mai ai le, le, le agelu, ua 100 tausaga o Aperaamu, a o Sarai o se mea ua 90. Aleluia. A, ua tau atu la e le agelu lea e i ai le, le tatou tusi na ou faitauina, a. Ona faapea lea, e, fai mai lea o le, fai mai lea o le, o le, o le, o le, o le, o le fuaiupu lea, te faitauina le fuaiupu lea Asaga. Amen. Fuaiupu 14. Fai mai, E i ai ea se mea e faigata iā Ieova? O ona pō ua tuupōina ou te toe foi mai ai iā te oe i le lā tausaga e maua mai ai e Sara le tama tane. Wow. A, o le tali, o se tali, a, o le, o le, o le, o le, o se fesili faapea iā i tatou. A, po o, po o fea o tatou i ai i le tatou mafutaga, tuu ia le, le matutua o Sara ma Apelaamu, tuu ia o, Sa, o, o Sarai ma Apelaamu, a o tatou, a, pei o le, pei o le, o le, o le fesili po o le a se tatou tali atu, a, aua e i ai taimi e, e fiu e tatalo, a, e fiu e tatalo. Ia, ae, ae manatua foi, o le tatalo e i ai ma le galuega e fai, a, tatou te le tatalo nofonofo. E i ai le, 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 le fai mai Paulo o le, o le, o le tatou faatuatua saga, Amen. e tupu ia, a, e fai ma galuega, e i ai galuega, a, ia, o le faatuatua. O le uiga la o le, o le fesili, o le a se tatou tali i le, i le, i le, i le faapea mai lea o le Tusi Paia, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova? Lea o le a tali le aposetolo o Paulo faalogo. Ia iā te ia o le na te mafaia ona faia o mea uma e faasilisili lava i mea tatou te ole atu ai ma mafaufau i ai e tusa ma le mana o lo o matuā galue i totonu iā i tatou. O le tatalo lea a Paulo mo le Ekalesia i Efeso. Ua faatauaina, faamanatu iā i latou le mana o lo o i totonu o i latou, fai mai le mana. E ese ona fai mai ia i le Atua, la e faamuamua fai mai, ia iā te ia o le i ai le, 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 le mana, a, a, ia, o le, iā te ia o le na te mafaia, sorry, ona faia o mea uma lava. A, tatou te ole atu ai. O lona uiga, e leai se, po o le a le tele, po o le a lava le, le matuia o le mea o lo o tatou mananao ai le Atua, onosai mai e oi, oi le laina. A po o le a le matuia, e i ai, e i ai le taimi a le Atua, a. O le uiga la o la, o la tatou faamalosi i tali Paulo, ia iā te ia o le Atua, a, na te mafai ona faia mea uma e faasilisili, a. Oo mai loa i le le faaiuga o le fuaiupu fai mai Paulo, e tusa ma le mana o lo o matuā galue i totonu iā i tatou. O le mana o le Atua. O fea o le a le mana? Ia o le, o le Agaga Paia. Amene Saga? Amene Sau? O le Agaga Paia o lo o totonu, o lo o i totonu iā tatou. A tatou fiu gofie pe a leai se tali, a tuai mai le Atua, tatou te faavaivai, po o le tatou taumafai e fai isi auala e tali ai o tatou tatalo, e pei o le auala lea na fai e Sara, ua faamomoe Aperamo ma, tulou, ma, ma lana auauna, ona maua ai lea o le tama o Isamaeli. Ia na tatou te iloa uma lava mea na oo i ai, ia, ae sa faataga e le Atua. Ae pei lenei afiafi, o le musumusuga lena a le Agaga Paia ia i tatou i lenei afiafi. Filifili lava oe ia i lou loto. Aua tatou te masalosalo. Aua tatou te popole faapea ua le tali mai le Alii, a. Aua o le masalosalo e se o le le talitonu lea, a. E faamativaina lo tatou ola saili i le Atua pe a leai se galuega tatou te faia. Alu fai mai saga na alu e vaai tagata matutua nei i le afiafi, alu e asi, alu e tatalo, faitau le afioga a le Atua, a saga mea uma lava, a pei o le uiga lena o lau tala. O tatou, tatou te feoai ane o atu, ia ia tatou o, e alualu lava le talanoa e faalogo atu, tatau lava ona faaoso se tatalo i i e fai atu, tuu loa tala na ae se i fai se tatou, se i fai se tatou tatalo, a, o le uiga lena o lau, o le uiga lena o le faa, o le, o le, ia po o ai lava la e te lagona atu, a faapea, e talofa e, se i ou vili lava e tatalo atu, telefoni o a uma mea i ai. E te tu i luga ma e savali, a, alofa atu alofa ane. E te tatalo mo le uso o lo o fia maua se tatalo. O lo o tali mai le Atua i ni auala e sili atu nai lo tatou iloa. Ua leva ona tali i isi mea, a la lava e le i ai se viiga o le mea na tali mai ai ananafi i le vaiaso lea. A, pei a, a faafetaia le Atua, pei ua oso ai foi lota, lota fia, lota toe fia tatalo, a saga. Ae, ae faapuupuu le tatou tatou faamalolosi le tasi i le tasi e faatupu lo tatou faatuatua. A, molimau atu, molimau ane, mea uma na na fai e Keriso mo oe. O ka se lelei o tamaiti, o ka se faigata o le faaipoipoga, ae vaai oe, ua mafai ona ma tatalo ma le Alii. A, pei o le uiga na o talo, ua mafai ona ma nonofo faatasi. Mafai a ma tatalo, pei o le uiga na o le tala. Ia o le Alii foi lea sa segisegi o lau fanau, Ia o lea ua, ua vaai atu, a, ua, afai e nofo i totonu ia te outou le Agaga Paia, lea o le a faauma atu. Afai e nofo i totonu ia te outou le Agaga o le na toe faatu mai iā Iesu nai e ua oti, e faaola mai foi o tatou tino augavale, e le na toe faa, e le na toe faatu mai iā Keriso nai e ua oti. O lona Agaga o lo o nofo i totonu ia te outou, o le Agaga lena. Aleluia. Na faatu, na toe, na, na faatuina mai Keriso ma le tuugamau. Samoa e, tatou tatalo i le faamalologa mo le isi e matautia le Agaga Paia o lo o i totonu ia i tatou. Ae, ae save'u, save'u mai au e saga. Ah, save'u mai au e saga, save'u mai au e se, e le isi, e le isi uso kerisiano, faalogo i le lauga, e, o le a lau faalogo i le lauga? Ah, pei e, pei o le uiga lena o le tala. Ae ia, ia, ia manuia latou, latou faa, latou faafofoga mai lenei afiafi, ia tatou manuia le alo atu. Ia a leaga o lea ua emoemo mai lava, Samoa e, ia ua tatala laina, saunoa mai. Talofa! Ia, ua alofa talofa foi. Talofa. Ia faatalofa, faatalofa atu ia lua afioga tamaitai o le o le Ekalesia. Aleluia. Ia, ese le matagofie o lua laufofoga fiafia i lenei afiafi. Viia le Atua. Ia, o lea la i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, e ala ai lau tauvalaau. Aleluia. Ona ua ou mautinoaina lava o aso lava nei o aso Faraile e maua ai le tatou fesootaiga e ala lea iā Iesu Keriso le Alii Faaola. A o lea la ou te tauvalaau atu, o au o, o Efo Tiatia. Efo? Malo Efo. Ioe, Tiatia. Ia. Efo Tiatia. Ia, o ou manaoga lava masani, e mafai lava ona ou tauvalaau atu, ou te fia alu atu i totonu o le fofoga tatalo i lenei itula afiafi, ona e fia faaopoopoina pea ma faaopoopoina pea le maga faaola a o le malosi mo au tiga. Lea ua ou te le mafai ona ou tuua ou te valaau pea, ou valaau pea, a o lau foi tatalo mo au i ou mafatiaga ma ma kiga o lo o ou lagona, e le mafai ona ou tuulafoaia lau tatalo i le Atua. Ia saunoa ia, ioe. Fesoasoani mai, Ia. fesoasoani mai ia te au. Ia faatasi la ma ou magaoga, ia faamalosi, ia faatele le mamalu e aumai ia te au tiga i le mafutaga tatalo lenei itula afiafi. O le ala lea lou tauvalaau pea, ma ou tauvalaau pea, aua e moni ai la lua saunoaga. O le finagalo o le Atua, ia o faatasi i galuega ma lou faatuatua, ae le na o lou nofonofo i le fale ma e tauvalaau. Ioe, Tatou uma manaomia le lava uso, fesoasoani mai. ioe. Ioe, ae leai ni au galuega o faia. A silasila mai foi le Alii, na lou tagi e te manao atu iā ia, ae leai se galuega e fai e faatino ai ou manaoga galue. O le ala tonu lava lea lea ua ou tauvalaau atu ai i lenei itula afiafi, o au, ia e le o lilo lava mea ou te tauvalaau atu ai i le tino lea e le atoatoa le malosi. Faaletonu le vae i le isi taimi, faaletonu le maka i maka i le isi taimi, faalogoina taliga, ia e oo lava i ai ia le tiga i nisi o taimi. Ai, ioe. Ia, e faapena foi e i ai foi ia gifo o lo o faaletonu, ia e le lilo i le silafaga a le Atua ou te tau atu ia te oulua tinā o au, e i ai ia ma'i ou te maua ai o le suka ma le koko. O lea la, o lo o faia pea galuega a fomai e ala lea i le togafitiga e ala i fai i vai i, fo, i fualaau. Lea la ou te faaaogaina. Faatasi ma lau tatalo, ou te malosi ai lea la ua ou toe valaau atu ia te oulua tinā o le Ekalesia. Ia, manaomia le lua fesoasoani. O lau tagi atu lea ma lou agaga faaaloalo, ia manuia le polokalame o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Amene. Faafetai Efo mo lou taulogologo mai, ia e talitonu ua e faapena ona e valaau mai ina ia o tatou tutū faatasi. Aua o le Afioga lena a le Atua, a ea, toalua pe toatolu e valaau atu ia te ia, ia e faapena ona ia faafofoga mai. Pei o le upu o lenei afiafi, fai mai, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova? Amen. Amene. Fai mai, o ona pō ua tuupoina ai, a, fai mai, ou te toe foi mai ai ia te oe. E te iloa la oe, o le pō lenei. Ia, amene. Aleluia. Amene, tama. Praise God. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, a, auā o Ieova, o lo tatou leoleo mamoe o ia. Amen. E leai se mea e matitiva ai i tatou. Yes. O mea uma na na e tolaulauina mai, o lea ua faafofoga i ai ia le Atua, aemaise o le afio ai o le Agaga Paia i totonu ia i tatou. Amene, tama. Aleluia, fai mai la, e le mativa la i le malosi, le tino, o le loto foi ma le agaga. Aua o lau faauuga mana Ieova, e faamanuiaina ai la matou auaunaga faatasi ma lou afafine i lenei afiafi. Faafetai, tama. Aleluia. Amene. O lona sa afiafi mai, e faailoa mai. Aleluia. Ua le gata ina ia faailoa mai, a ua faailoa atu ia te oe matou te tutū faatasi atu ai. Amene. Ona olioli ai lea o le loto ma le agaga auā e le o alu e saili solo a ua saili mai ia te oe i lenei afiafi. E tusa ai ma le upu a le Atua na tatou faalogologo ai. Mai, e i ai ea se mea e faigata iā Ieova, o ona pō ua tuupōina ou te toe foi mai ai ia te oe. Amene. O ona pō, a le pō lenei. Amene. Aleluia. Ieova lo matou Tama paia e. E manaomia le Atua le mana o lau faauuga fou. Amene. Amene. Auā e lelei oe Iesu Keriso e fou ai. Tai. E fou ai le mafaufau o le loto o le agaga. E fou ai ia le fatu. A ia. Tai. Amene. E fou ai le tino. Aemaise foi tamā, ona nifo se i tulou. Praise God. Aleluia. Ua matou faalogologo i lau Afioga i lenei afiafi, ae le gata i lea, o lau upu fai mai, o le ua iā Keriso, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. O mea ia na e taua, ua fai ma mea tuai. Amene. Ua faalavelave i lou tino, ua faalavelave i lou soifua. A le pō lenei, talitonu, tatou talitonu faatasi ma tuuina atu i le Atua. Fai mai Iesu, o le ua ia te ia, o le tagata fou ia. Ua mavae la mai, ua mavae mea tiga. Amen. Aleluia. I le suafa manumalo Iesu Keriso, ae ua faafouina mea uma. E lelei Iesu e fou ai. Amene. Fai mai Iesu Keriso i luga lava o lena sa taua na ia fetalai ai, ua maea. E fou. Amene. Fai mai Iesu, ua maea. E fou, ua fai lenei mo oe. Faafetai. Aleluia. Ua fai lenei mo so o se tasi lava o lo o valaau mai i lenei afiafi. Viia le Atua, fai mai Iesu ua maea, o lona uiga, fai mai Iesu ua uma ona fai. Ave fua, e leai se tau, ua uma ona totogiina le tau. Na totogi i luga o le satauro le tau, fai mai lea Iesu, ave laia, ave fua mo outou. Ia faafetai tele lava tamā. Suafa manumalo Iesu Keriso e faatupu le fiafia i lona loto aua o le, o le fiafia i lau afio. O lo matou malosi lea. Faapena ona faamanatu atili ia te ia toaga e vivii ia te oe. Toaga e pese atu, e lelei mea uma ua ia Iesu, pese uma ana e te vivii atu. Aleluia. Ia tuu loa le pese foi lena le pese lava na e masani ona faalogo ai lau laau. Ia ae pese loa oe ia Iesu. Ah, fai o lou alofa ia Iesu, ae alofa mai foi Iesu ia te oe. Amene. Ia faafetai lava tamā, faafetai foi ona o lona soifua tatalo o lo o ia taua mai. Amene. Ia e talitonu foi o lo o fesoasoani foi ia i le toatele o nisi, ae o oe lava lo matou fesoasoani sili e ala ia Keriso Iesu. Amene. Amene, amene, le uso ia Efo. Ia, Aleluia. Momoli le faafetai tele lava. Momoli atu le faafetai tele ia te oulua kiga. Aleluia. Kiga o le Ekalesia, kiga ua faauiga. Aleluia. O kiga ua faapaiaina. Ko Lea ua ou talitonu ma le agaga faamaualalo. To God be the glory. Faafetai tele. Faafetai tele. Pau lea o le upu e mafai ai ona ou tautala i lenei itula. Tai lava. Faamanuia le Alii i le lua galuega fita. Tai lava. Ona ua tauaaoina e talai atu ma faasusulu atu le malamalama i lana fanau. Momoli le faafetai tele ia te oulua tinā. Faafei le matagofie o lenei afiafi. Thank you, Lord. Kei foi o lau tilotilo atu le matagofie ia te oulua tinā, faapena ona faasusulu mai le nā mepa a le Alii, pei ona vaai atu le lua laufofoga fiafia. Hallelujah. Malo faafetai. Moni lava le upu. Leai se mea faigata le Alii. Ia, Ioe. tai lava. Momoli le faafetai tele ia te oulua, ia leaga o le tatou polokalame Ioe. o lo o faasolo. Ia. Ae le uma ai le tatou Tai mafutaga, a lava. oulua faamanuia, tuu mai mo au, ou te le masalosalo leaga o oulua Alofagia, ua taitama. tiga ua uma ona faauiga Thank you, mo le Lord. folafola o le talalelei. Thank you, Lord. Na o le faasoa atu i uso e tagi atu i fia maua se faamalosi. O la'u la tala mulimuli i lenei afiafi, Ia le Atua. ia faamanuia le Alii mo Tai oulua lava. i le upu folafola i lenei itula God afiafi. bless. Tai O ou efo. alofaaga mo oulua e Amene. le Tai uma, lava le efo. taimi e tuua ai le nofoa, ia Aleluia. vaevae tutusa e le Alii so tatou manuia, aua le lua foi atu i aiga o lo o Amene. faatali mai, faalaolao e le Atua le ala. Tai lava, manuia Faapena ona tele. lua toai taunu. Ia. I o lua aiga, faamanuia le Ia, Atua. thank Ia o le you. tala lea, ia manuteleiga le afiafi, Aleluia. faatofa, faasoifuaina. Osana, Faasoifua efo, manuia tele. faasoifua efo. Faamalo lava le onosai saunoa mai. Talofa Lome ma Saga. Aleluia. Talofa Tonina. Ia, malo lava faamalosi i tatou mafutaga. Malo foi Faafetai ia foi te mo, faafetai mo le upu faamalosi i lenei itula o Glory. le afiafi. Amene. Viia lava le Atua. Ioe, viia le Faafetai Atua. foi mo talosaga molia i Ia. nā vaiaso ua mavae atu mo au ma si ou aiga. Thank you, Jesus. Aemaise si au ekalesia. Amen, amen. Ua le mafuta atu foi i lena vaiaso na tea atu sa fai faaipoipoga se tasi foi o fanau o lenei aiga ae na manatua mai lava Viia le Atua. mafutaga tatalo Ia, viia ai le faafetai. Atua. Ia o manaoga masani lava, Amen. le faagaloina si ou tama toeaina ia Faamalua ma le nofo alo, aemaise si au ekalesia atoa uma lava i aiga Glory to God. taitasi o nai tama ma tinā matutua seia oo i nai alo ma fanau. Viia le Atua ua faaiuina feau ma galuega o lenei vaiaso, Amen. aemaise aoaoga a nai fanau. Amen. Le faagaloina foi si au ekalesia ia i latou o lo o faataotolia pea i maota ma laoa i ma'i tugā o lenei olaga. Ua le gata ia i latou, a o latou uma o Amen. Tama. so o se maota gasegase, Glory to aemaise fale o nai tagata matutua, falemai o nai fanau, aemaise i latou uma lava faataotolia i totonu o maota ma lava. Kia tuuina atu i luma i le tatou Amen, fono Tama. tatalo faamolemole, ia aemaise nai ou aiga uma lava, tama fanau o lenei aiga, o salalau ai so o se itu o le lalolagi, aemaise si au ekalesia, ua valavala ai ma matua, Ia. ma aiga, ona o talofa e, feau ma viia le galuega, Atua. ia aemaise o taaloga, o aoaoga, so o se mea o feagai ai, nisi foi o latou o lo o auauna, salaina le finagalo o le Atua, i so o se fatafaitaulaga, ia viia le Atua i latou auaunaga, aemaise i latou o lo o galulue talai atu le finagalo o le Atua i le au misionare o lo o talai atu i nuu mamao o lo o Osana. sulu atu le malamalama ia i latou o lo o Hallelujah. manaomia Thank le you, Jesus. fesoasoani aua le finagalo o le Atua. Aemaise nai ou aiga uma lava o au tinā ma si au fanau, taitoalua ma nai a latou fanau. E tuuina atu i lalo luma tatou fono tatalo faamolemole, e le faagaloina foi si ou aiga i Tutuila Amen. taeao, ia o le a faalauasi ai se tasi foi o tama o Amen. lenei aiga, e manatua Hallelujah. Oh. Ia, Nina, ia te oulua i lenei Ia, itula, ia. faamolemole lava. Glory to God. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Viia le Atua, malo Tonina. Ia, na te silafia o le tau te ui le afioga a le Atua fai mai. Fai mai le Roma lea na ou faitauina, ae afai e nofo i totonu ia te outou le agaga o le na toe faatu mai ai Iesu, nai e ua oti, e faaola mai foi o outou tino augavale. E le na, e, e le na toe faatu mai ia Keriso nai e ua oti. E lona agaga o lo o nofo i totonu ia te outou. O le a ave uma lava lau lisi lea ua faafofoga mai ai le Atua e, e, e taumafai e, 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 e faatutusa uma a tatou laina, a o lea ua silafia le Atua Tamā, ua e faafofoga o lo o e silasila mai ia matou api ma le valaau mai a lou afafine o Tonina, faafetai. E lautele e aapa le Atua, o le tinā e siosio, o le aiga i aiga, i tatalo o le tinā e valaau. A o se tinā e masani e matou te tatalo e pei ona e fetalai le Atua, a o tatalo mo ia matou te tatalo mo mo isi foi o lo o i ai ia lagona i aiga le Atua e i le, i le, i le mana o le agaga o lo o i totonu ia te ia, faapena ia i matou uma le Atua. Ia o matou faatauaina le Atua e taitai le, e taitai le Agaga Paia, e taitai i matou i mea lelei. Faitau atu nei lava e saga le leoleo mamoe, e taitai lana fanau. Ia matou lagona lona leo le Atua e, e faafaigofie ai mea uma, e tuu atu ai lo matou popole i lau afio Tama, ma lo matou naunau le Atua. Ne i te i ua matou losilosi i le vaai atu, o lo o manuia mai, manuia mai isi aiga, a o lenei lava e tatali Tama i lenei afiafi matou te o atu faatasi. O matou uma lava ia Tama ua valaau mai Tonina i o matou aiga, i e o lo o talai le talalelei, fanau i aoaoga le Atua, le Tama e sili ona pele i lona, i lona loto le Atua e le aiga ma le fanau o lo o tausia ia te ia, ia aemaise foi tiute o lo o feagai ma faamalua Tama. Viia lau afio. Matou te tatalo le Atua faapitoa mo se tinā o le a falelauasi. A taeao le Atua galue atu le Atua lou mana o le faamafanafana i le aiga le Atua. O taimi nei le Atua e matou te iloa ai o le olaga nei e le uma, e le, e le, e le alualu pea. E i ai le, e i ai le taimi e muta ai le Atua. Fafagu le Atua, fafagu o matou loto ma agaga, a o matou i ai i mea faapenei e nina le Atua, aumai ni tatalo i o latou loto, e po o fea ou te alu i ai, po o fea e oo i ai Nina ma le aiga la ua iloa e Nina, le Atua e faa, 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 faamafanafana o matou loto, saveu o matou mafaufau ma agaga le Atua e, i le olaga e le tumau o lo o matou i ai. A o lo o i ai le mea matou te taunuu i ai. Tama o a uma mea uma i le loto o lenei tinā tautua, matou te tatalo ma sii atu i lau afio Tama, faapea ona e foai e tusa ma lona agaga o le naunau le Atua e faamalosi faatulai i lana tatalo le Atua, ia aemaise foi le molimau atu i le Ekalesia ma ona uso, ia ma nisi le Atua o latou aiga. Tama faamanuia le uso, matou tatalo lea e ala ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Nina. Faafetai, faafetai tele lau o le a ese si upu i luga atu o le faafetai e le taui atu ai le lua agalelei i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ae ou te alofa tele lava mo oulua faapea foi Sau. Ia, ia manuia le galuega i lenei po. Faatofa soifua. Soifua ia Tonina. Soifua. Soifua. Aleluia. Ia, faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina. Saunoa mai. Talofa. Ia, toe, toe, toe valaau mai, malo le onosai se e, e, o le tagata lava ia e naunau e, e saga valaau mai se i tulou, ae o lo o ma faatali 377 1593 ne i te i lava ua misia, ia ae o le a mitai pea a tatou laina, a, manaia, manaia le tatou, manaia le faalogo atu ia Nina ma lona ia alofa i lona aiga, manaia le faalogo atu i le uso e fona valaau mai muamua, amene, e, e tatou te iloa e mataala tele tamaitai nei i le Atua ma lona finagalo ma mea o lo o i ai. Ia, a o lea ua, ua vaai atu, ia ua maua mai a takou, e o mai lua lava saga. Aleluia. Ia saunoa mai ia. Talofa saunoa mai. Ia faatalofa atu. Talofa Faau. Faatalofa atu ia te oulua faletua Salome ma Tausaga. Aleluia. Ia, si ou alofa o ma alofa na. Leva ona tau faasui atu. Malo le Ia, onosai. ae viia le Alii. Ioe. Viia Ia, lava se le lou Atua lelei i ua lenei fai mai, foi ua le afiafi. fiu gofie. Ah. Ioe. Faafetai, faafetai mo le faamalosi. Aleluia. Faalototele mai le tusaia a le Alii. Viia ai pea le Atua e faavavau ia te oulua faletua, o sui vaaia o le Atua. Ua leva ona tauaveina lenei galuega. Faafetai, lagona lava le utia o le loto i taimi uma. Aua e le o galo le tatalo faifaipea lava pea. Lea aso ma lea aso ma lea taimi ma lea taimi. Viia ai pea le loto ma le mafaufau faamalosiau mai i tiga ma faigata o lo o i ai, ia, manaoga masani lava o lo o matua, i au fanau ma latou fanau ma fanau ma o latou aiga ua e nonofo mamao mai, a o lo o maua pea fesootaiga, i ai taimi e o mai ai, i ai taimi e asiasi mai ai i luga o telefoni, e asiasi mai ia te au, a tele o fanau ia i inei i Niu Sila, e o mai lava i weekend uma matou te mafuta, talo faatasi i luma o le, o le Atua. Ia, ae o, o au foi ia, ia, ua i ai lava tiga faigata pei lava o tagata matutua. Ia, ae, ia, ae lava lava le onosai ma le faapalepale. Faapea foi ona pea o lo o togafitia ai e fomai. Ave i ai le Atua le poto. Ia, faatasi ma le tatalo i aso uma lava ma taimi uma. Lagona ai pea le mafanafana o le pai mai o ona aao. Tonu o lou tino ma lou loto ma le agaga ma le mafaufau. Faapea foi si a matou ekalesia, nai tamā ma nai tinā matutua, o e o malolosi, ia, e i ai foi isi o lo o le o atoatoa le malosi, ia o si au fanau foi o lo o galulue mo le galuega a le Atua, ia faamalosiau pea i o latou loto, ina ia savavali e faia le finagalo o le Atua i aso ma le aso ma le aso. Ia o lea la u tatalo atu lea ma lou ava ma lou migao i lenei afiafi ia te oulua o faletua o sui vaaia o le Atua. Praise God. Amene. Fai mai, e pei o le tagata ua faamaiteina e lona tinā. Aleluia. E faapea ona o faamaise ia te outou, e faamaiteina lava outou i Ierusalema, aua foi o tatou o Ierusalema fou. Aleluia, aleluia. Aleluia. A o lenei, o le tumau i le faatuatua, ma le faamoemoe, ma le alofa, o nā mea e tolu, a o le sili, o nā mea o le alofa lea. Viia le Alii. Faafetai ai lea le Atua i le loto o lenei tinā e naunau toe alofa. Aleluia. O le mafuaaga lea o lona valaau mai pea i lea afiafi ma lea afiafi matou te tapuai faatasi ai, ona e i ai lona lagona e alofa mo aiga i atunuu mamao, aiga i atunuu lata mai, o aiga i nei Niu Sila, ia aemaise foi. Ia ua le faapito ia tasi lona manao ua faalautele totonu o le Ekalesia. Aleluia. Viia oe Aleluia. Tama. Ia, a o lea la ua e fai mai, ua fai mai lau Afioga, a o lenei, o le tumau le faatuatua. Ona e ala ona e vili mai, ona e i ai lou faatuatuaga i le Atua lea tatou te tatalo i ai. Amene, amene. Ia, aemaise foi, o lou faamoemoe, o le faamoemoe la i le Atua, o le faamoemoe ola. Aleluia. Amene. Fai mai, ma le alofa, o nā mea e tolu, a o le sili fai mai la e, o, e ui ai nā mea uma, a o le sili o nā mea, o le alofa lea, aua o le mafuaaga lea o le telefoni mai. Ia, viia oe tama. Aleluia. Fai mai e ui ai na matutua, ae fua mai pea lava. Amene. Aleluia. Fai mai o e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i loto a o lo tatou Atua. E ui ai na oo mai tiga ma faigata, e pei ona faalogologo atu i ai. Aleluia. Viia oe tama. Ia ae amuia oe. Amuia oe e te le faavaivai. Aleluia. O lo o e saili pea. Aleluia. E pei o Paulo. Fai mai Paulo ua ou mafatia ua ou tigaina. Aleluia. Aleluia. Ia, ae fai mai le Atua, tigaina ai pea. Aleluia. Viia oe Tama. Aua e iu lelei lou, lou, lou taumafaiga. Amene. Aleluia. E tigaina nei, ae ataata taeao. Aleluia. E te ataata i le lumanai. E te fiafia i le ola e faavavau. Aleluia. Faamanu ma faaneeneina le suafa o Ieova, o i latou uma na e, e taua mai o latou suafa ma mafuaaga le Atua, suafa manumalo Iesu Keriso. Ia e leai se mea e lilo i le silafaga paia ma le mana a le Atua. Paia ane, paia atu, paia ifo, e tatalo foi ina ia o latou lagona le taulogologo a le tinā lenei mo i latou, ina ia faapena foi ona maua e latou lenei meaalofa o le tatalo. Aleluia. I le suafa manumalo Iesu Keriso. Tama ina ia tupu le laau lea e totoina e le tinā nei i totonu o latou aiga. Totonu o le whanau. O whanau foi o lo o o i le feau ma le galuega a le Atua. A lau afio le Atua, ia faapena ona faafuaina. Ina ia i ai ni seleselega e selesele mai tagata mo le Malo o le Atua. Aleluia. Ia Tama ea, o la matou valaau lena. Faamanuia, faafiafia, faalototele ia te ia. Malosi fou ma le malosi e le uma i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Amene. Amene faau. Aleluia. Viia le Alii. Aleluia. Faafetai mo le tatalo. Aleluia. Faafofoga i le Atua. Aleluia. Alu ma le mana le tatalo lenei afiafi. Amene. Ia faamanuia faatumauina lua fofoga. Aleluia. Aua lava le tatalo faifaipea ma le galuega a le Atua o lo o faapea ona lua faia pea la ma tatou tu faatasi ai. Ia. Luma o le Atua i le Tai aso ma le lava. aso ma le Amene. aso. Ia, faamanuia le Atua ia te oulua i le weekend. Tai lava. Faamanuia foi pe a oo foi i le taimi e te lua foi atu ai ua uma le galuega. Ia faalaolao le Atua auala uma faataunuuina ma le manuia i aiga ma le fanau, fanau ua faatali mai fale. Ia. Ia, manuia lava oulua. Soifua ia oe le tinā le uso. Loto agaga ma le mafaufau. Ia faatofa soifua ia ia te oulua. Talofa ma talosaga. Ia. Ia faasoifua. Faasoifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Ana i ai ni, ni, ni taui o le au onosai e, e tufa atu lava. Ai, ai, e i ai le taui Saunoa mai lea ua i luga o le laina o lo o lo ua maua atu. Malo lava, ua faapea ane feleki la telefoni e le. Malo, malo le soifua. O, o Leilaki. Ia, malo Leilaki. Malo lava, faafetai tele mo le agalelei foi ma le tau lava faamoemoe foi a oulua nai ou uso lenei afiafi. Aleluia. Ia, o le mea masani lava Lilaki, lenei lava faasaga e foi mama'i lava. Ia, ae le gata i lea, ia, kukasi pea i le Atua. Amene. Amene. Faasoa o ia tama alofa. Ia, ae le gata i lea, o si au fanau, nai a lakou fanau, fanau. Ka ape ai a lo o talitonu o lo o manuia, faapea foi nai fanau a nai ou aunty o Mokiaga ma Iaeli, ma Magaia ma Mokia ma Matagi, ia, faapea foi nai ou toe tama matutua o lo o soifua i le taimi lenei o Kofi Laululu ma Magele Usoalii ma ia latou fanau, ae le gata i lea, faamolemole, la ka Ekalesia, la ka Epikopo ma ona fesoasoani, tinā ma tama matutua ma le lautele o le ua o le aulotu. Ia, o le faapea foi nai le aiga si ou toalua, faamolemole le faaaloalo lava ma le faavalaau atu ai. Ia, o lea lava le manaoga lava e tasi, i ma nai au au tāla'i o salalau i tuafia o le lalolagi. Ia, ma le koko salalau a lenei aiga i tuafia o le lalolagi, ae talitonu lava o feiloai i luma o le Atua i tatalo i lea aso ma lea taimi. Ma le faaaloalo lava nai ou uso pele. Ai. Ia tuu maia, o le Salamo e 123 fai mai. Ua faasaga ae ou mata ia te oe o le afio i le lagi, faauta faapei o mata o auauna tane ua vaai atu i le lima o lo latou matai. E pei o mata o le auauna fafine ua vaai atu i lima o lona tama, matai tamaitai. E faapea o tatou mata ua vaai ae i lo tatou Atua o Ieova, seia alofa mai o ia iā i tatou. Amene. Fai mai ia, fai mai le, fai mai le, fai mai le faisalamo. Ia e alofa mai Ieova e alofa mai ia te i matou, auā ua matuā inusia lava i matou, ua matuā tutumu o matou loto i le tauemu mai o e faasiasia ma le inoino mai o e faamaualuga. I le suafa o le Atua, Leilaki, ua, o lena ua i luma o le, o le Atua lau, lau lisi, a o lea o le a tatalo atu. Le Atua matou te faasaga ae i lau afio. Le Atua, o matou mata, mata faaleagaga le Atua. Matou te vaai i luga le Atua. Pei o, la, pei o la Tavita i le taimi na ia fai ai le tele o nei salamo le Atua e. Sa vaai Tavita i atumauga na fealualuai ai ma fesolasolaai ai i le, i le, i le tuliloaina o ia e le ua ita ia te ia o Saulo. Ae fai mai o le Atua la sa, o le Atua na faasaoina ia tamā. Matou te tatalo mo Leilaki ma le aiga, le Ekalesia atoa le Atua. Ia manatua le Atua. Ia manatua le Atua le Atua e. Matou te tatalo i mea uma o lo o fai atu, matou uma le Atua. Ia matou manatua O lau afio o le sosia o le malosi. O lau afio o le sosia o le, o le alofa. O lau afio o le sosia o le faamagalo. O lau afio o le sosia le Atua e, e malie ai le tagata i mea lelei. Tatalo le Atua, sii atu so o se tasi mai le matua seia oo i le laitiiti le Atua e. Matou te tatalo, faamana, faamana galuega o lo o fai ma lau afio le Atua e. Ia mana le Atua, ia matou saga talitonu o Keriso lava lo matou faaola. O Keriso lava na maliu i luga o le satauro ina ia faasaoina i matou uma le Atua. O le mana lea matou te fiafia ai ma matou mitamita ai le Atua. E i ai lo matou taimi matou te vaai ai. Mea uma o lo o galue ai lenei tinā i totonu o le Ekalesia, faamanuia le Atua e. Ia, ia sau, ia, ia, ia vaaia e mata o le tagata. Le agalelei o le Atua, le Atua e. Alofa atu, alofa ane, alofa ifo. Tufa atu, tufa ane, tufa ifo le Atua. Lou agalelei ma mea o lo o fai mo ia le Atua e. Ia faapea ona valaau ma pepese, vatu le viiga le Atua e. Tama, e i ai nisi mea e le o taua o lo o fia maua, a ia maua lava le malosi. O le malosi o le tagata le Atua e. Pipii atu, pipii atu, valaau atu, tagi atu le Atua e. Aua ne i tu, aua ne i uma, saga fai pea lava pea. Matou o atu faatasi i taimi faapenei, ma lo matou agaga le Atua, ina ia lagolagoina tatalo o lo o avatu i luma o lau afio. E tasi lava lo matou ala, Keriso lo matou Alii, ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Amene. Faafetai tele le alofa ma le agalelei. Malo laki. Aleluia. Tatou lava lenei e tasi. Ia. Tatou foi o le fanau a le Tama Faalelagi, pule Amene. foi ia ia i tatou. Ia. Ae le o mae tatou nofo tatalo anapogi. Aleluia. Ia. Malo lava le laki. Ua laulelei foi. Ia. Ai, ma le Manuia tele faaaloalo oe le lava. tinā ma le aiga, soifua ia le laki. Faafetai lava. Faasoifua. Faasoifua. Ia faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, saunoa mai. Ia, talofa ma malo le soifua manuia. Talofa, talofa tamā. Ia, talofa lava. Ia, faafetai ua maua se avanoa ona o manaoga lava ia faamanuiaga o le tatalo. Amen. Ia, e manaomia se tatalo mo si o matou aiga. O e faafetai ai le alofa o le Atua i lana faamalologa i totonu o si o matou aiga. Amene, amene. Aemaise o lana laveai i fanau feagai ma galuega i le aso ma le aso. Thank you, Lord. Ia faapena ona faamamao le fili ae ia i ai pea ana faamanuiaga i totonu i fanau feagai ma galuega. Ia faapena foi totonu o si o matou aiga, faamolemole lava, e fia manaomia ai se tatalo. Ia. O ai le saunoa faamolemole? O Lafaitele. Lafaitele, ia. Ia Saga, Lafaitele. Ia le Atua. Ia le Atua. Lafaitele, ia e lelei oe o tama taulogologo. Ia ae fia aumaia la sina fuaiupu le Luka e 5 fuaiupu e 4. Ia. Aleluia. Aleluia. O lo o fetalai ai le Atua a fai mai o lenei afiafi ia faatulimatai pea ia le faasinomaga ia a le Afioga Paia a le Atua fai mai, tuutuu atili le upega i le loloto. Ioe, amene. O lea e vaai atu, o oe o se tagata faifaiva Amene. I le finagalo o le Atua. Aleluia. Aleluia. A lea la, fai mai, toe tuutuu atu foi i le loloto. Ia. Aleluia. Fetalai atu Iesu i lona ausoo, tuutuu atu i le loloto, ma tuu ifo o outou upega ia maua ai. Ni'a. Aleluia. E ese le manao o le Atua, e manao le Atua e mau o tatou faiva. Jesus. E manao le Atua e mau lou faiva, o lou faiva, o lou finagalo ina ia faamanuia le Atua i lou aiga. Jesus. Faafetai. Aleluia. A o lea la, ua toe fetalai ai le Atua, e silafia e le Atua o oe o le tagata faifaiva. Lea la ua fai mai, o le tagata faifaiva, o le tagata e saili atu la i le Atua faaleagaga. Aleluia. A lea ua toe fetalai mai la le Atua, e tuutuu atili lou upega i le loloto. A, fai mai, o le manatu e faapea, o le usitai ma le faamaoni i le Atua, e tatou te iloa ai mea loloto o lona Malo. Aleluia. Aleluia. O mea loloto o le Malo o le Atua, ma le mea la e, se i tulou, o la e tele ai le i'a lapoa, i'a e mau ai le faiva, a ia, Ia o le tuutuu la lea o le upega i le loto. Ia aua foi a matou a papau, ia na o nai tamaimai i'a e maua ai. E ese faiva o le, a ea. O le aloalo. Aleluia. Moana. Ia, ae faafetai tama. Faafetai Lafaele. Ioe. Toaga e Lafaitele. Lafaitele. Ia. Toaga e ave le ia ia le upega o lou aiga i le loloto. Aleluia. Viia le Atua. Aleluia. Ua e fai mai e te le oge ai. Tai lava. Ah. Tai lava tama. Ia. Praise God. Fai mai la e iloa i le tala a Luka, e toatele tagata na fetuleni ifo i le nofoaga sa i ai Iesu, ona e fia faalogologo i le afioga a le Atua. Aleluia. Aleluia. Fai mai, ona o le aufaifaiva, o la e fia maua ni i'a. Praise God. E ese le uiga loloto ma le uiga tele o le afioga a le Atua. E le na o i'a foi na e maua mai le sami. A, a o i'a o le faamanuiaga loloto ma le lautele a le Atua. Jesus. Praise God. Ia malo mataala. Ia. Ia oe tama. Praise God. Ia faapena ona agalelei atili le Atua i lou aiga i manaoga ua e taua mai. Ia aemaise foi, ia avea oe ma tagata faifaiva o lou aiga. Amene. Thank you, Lord. Amene. E te avatu i'a o le Malo o le Atua e faapena ona fautuaina ai lou aiga, fautuaina ai lau fanau. Ua fai mai tala a Tusi Paia, a o aa tama i tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le tea ese ai. I lou suafa Iesu. Amene. Amene Lafaitele faamalo le galue, malo le naunau. Faafetai. Ia. Aleluia. E faamanuia le Atua i le galuega o lo o feagai nei. Faafetai lava. Tai lava. I ai pea le mana o le Alii i la oulua galuega aua le tautuaina o le atunuu aemaise o le tatalo mo se manuia o si o tatou atunuu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Faamanuia le Atua ia te oulua, ia faapena ona taitai pea Taitai au pea le Atua ia te oulua i so o se mea te lua i ai. Ae faafetai lava mo le manaoga. Ia, soifua ia oe le, le tamā. Ia, soifua. Thank you, Lord. Fa soifua. Fa soifua. 3771593 aua ne galo, aua le nofoa, lava le taimi e le i taitai uma. Ae o le a fai a ma tatalo ia e, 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 i le, i le, i le polokalame, ia ma mita'i a tatou laina. Afai e te emo mai, tuu mai lava sina minute e faauma ai se tatalo o fai, ia ona tatou maua lea o oe. O lea o le a ou tatalo mo le Radio Samoa, tatalo mo latou taitai, ia aemaise aiga uma. Ieova o au lo matou Tama, matou te faafetaia le Atua, le Radio Samoa ua mafai ai ona matou avatu o matou leo le Atua, matou te tautua ai i lau afio. Tatalo mo le lui maane ma le, ma le, mata, ma le galuega le Atua, e tatalo i le tumau, le, le tomai mai lau afio le Atua. Galuega le visiona le Atua, o le tautuaina o le atunuu, aemaise lau afio le Atua. Faafetai mo polokalame o lo o aafia ai o matou ola ma soifua o matou tagata i lea aso ma lea aso. Faafetai mo le faailoa mai o mea o lo o tutupu le Atua, ona o le a? Ina ia mafai ona matou tatalo atu ai, po o i ai ni faaletonu, ia o mea na ma tatau ona matou tatalo atu ai i le Atua. Faafetai faailoa mai, tatalo mo aiga uma o lo o, o lo o, o lo o i totonu o lenei poloka, o lenei le, o lenei Matagaluega o le Leitio Tama, faaipoipoga, o mafutaga, o fanau le Atua e, visiona ma moemitiga mo fanau ma aiga le Atua e. Matou te tatalo Tama e te silasila, e te silafia le Atua e faamanuia, ia i ai le malosi, ia i ai le tomai, e o lo o maua le, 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 le e o lo o fai ma, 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 ma siufofoga. Ah, so, siufofoga Tama, ina ia ave atu tala mo le atunuu le Atua matou te tatalo i le agalelei i le Atua, i le tufaina ia tufa i le agaga le Atua e, e malamalama ai le tagata ma faafiafiaina ai lona loto. Aua pei o le, o le agaga o lenei polokalame ia faailoa atu. A o le, a o matou o lo o faalogologo, ia o matou maua ma ia matou malamalama. A i ai ni faafitauli, le, le, le Atua e, po o a ni mea o lo o taumafai i ai galuega a le Atua, matou te tatalo le Atua, ia faapea ona e alofagia le Atua. Faamaoni le Atua e, faamaoni i so o se, so o se kesi o lo o i totonu o lenei Matagaluega, faamaoni i taimi le Atua i le ava, Ia i ai le ava i lau afio i le tautuaina, aua o nei mea uma, na matou ola mai lava o faamanatu ia i matou. E le, e le aoaia e Laupua Tamafaiga, a o le matou tatalo e tuu i autafa ane le Atua e, ina ia faamanuia a latou galuega, faamanuia sau o lo o fai ma, ma moli i totonu o lenei polokalame le Atua e, e fesoasoani mai ia mau, faamanuia ia, ia Sau ma Ave ma le la fanau, faapena uma i e o lo o, o lo o faia polokalame o le logologo atu Tama, ia faapea, ia e faaoaina le Atua, ia i ai le, ia i ai le, ia, ia avatu au afioga le Atua e, e faafefiloi ai, a, e faaatili lelei ai a latou polokalame i le aso ma le aso. Ia o le matou tatalo lea mo Luimaane ma le, ma le polokalame, tatalo mo mea o lo o sauni ma tapena i ai. Faamanuia le Luimaane ma le aiga le Atua, aafiaina sia la fanau i a matou tatalo. O lo o aooga, o lo o faigaluega le Atua, ia i ai lau afio. O i ai se tasi o lo o fia maua se tatalo a o iloa e sau, ia, lea ua matau atua Tama, fesoasoani atu, pai atu, pai ane, ona o Keriso ua matou ole atu ai. Amene ma amene. Amen, Lord. Saga lelei le avanoa. Ia, viia le Atua po o se ta valaau ea lea tau sau. Leai. Ia, o sala. Ia, lea la toe tuliloa foi le tatalo lenei na fai e, e Salome, ona e talu ai, ou te fia tatalo mo faifeau uma lava. Ia, Jesus. Fa, ia, auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia. Aleluia. Ona e talitonuina, e i ai foi nisi o, o tamā ma tinā o le galuega, ia, e, e i ai foi mafatiaga eseese. A, aleluia. Ae ua tatou iloa, e lelei lava le Atua. A ia, fai mai, e tele le fiafia ua e tuu i lou loto i ona po ua faateleina ai o latou saito ma a latou uaina, ou te taoto a ou moe filemu, auā o oe Ieova e, ua na o oe lava ua ou nofo ai ma le filemu. Amene, taitamā. E i ai mea e faatupu popole. Ia. E i ai lagona e faatupu tigā. Aleluia. A lea la ua fetalai le tala a le Tusi Paia i le Salamo e 4, a lona fuaiupu e 7 ma e seia oo i le 8, fai mai, e tele le fiafia ua e tuu i lou loto i ona po. Ia. Amene. Ua faateleina ai le saito. Aleluia. Ua ke loga oukou, ua kele a le saito ae ua kau leai nisi e o e selesele mai le saito. A, e alii Lomi. Praise God. Ia, ae faafetai lava i le Atua ou te tuuina atu ai tamā ma tinā faafeagaiga i so o se ekalesia. O e o tamā ma tinā malōlō foi. Aleluia. I le suafa manumalo Iesu Keriso ina ia faapena ona e amanaiaina foi le Atua a latou galuega sa fai. Thank you, Lord. Aleluia. Yeah. E talitonu o lo o latou tui mai pea le mulipapala i totonu o latou maota ma laoa. Ia, ae tuuina atu ai foi, aleluia, ia, ia Aposetolo Mika ma le faletua ia Maria. Yeah. Lagavale, haleluia. Yeah. Le Atua ina ia faapena ona pai ane, pai atu ou aao faatupu le olioli le fiafia ia te oe. Ua o lo matou fiafia o le olioli ia te oe, o lo matou malosi lena. Ioe, e faapena ai po o luga o tou whāngai po o fea lava o lo o i ai. Aleluia. Viia le Atua, e vivii ai lava i ina. Aleluia. O le Atua, o le Atua faafofoga tatalo. E le pupuu foi ona aao e aapa ane, aapa atu. Faamolemole tama. Faamafanafana, faamalōlō, faafiafia lau fanau. Ioe, o ai ea matou te o i ai o lo o ia te oe upu o le ola. I latou uma lava le Atua o e talitonuina le mana ma le toto paia o Keriso Iesu. Aleluia. Ma lana faamalologa ia faapena ona pai ane, pai atu, pai ifo i ai le mana o lau afio e le mafai e se tasi ona tulia pe aveeseina. Aua o le mana e ola. E ola nei, e ola ai foi le ola e faavavau. Le Alii e lo matou Atua, agalelei atu ia i latou uma lava. O e o lo i maota gasegase le Atua o auauna, ia faapena ona pai ane, pai atu, pai ifo i au i ou aao alofa. Faamafanafana, faalototetele ia i latou, agalelei foi i aiga le Atua ma le nofo a alo o lo o i ai, ia aemaise foi o Ekalesia. Ia alofagia foi la matou Ekalesia Emanuelu, faatuputeleina lo latou fiafia ma le anaana ia te oe. Agalelei foi ia Kuki ma Lupe, Aloalii le Atua, le Suafa manumalo Iesu Keriso, Aposetolo foi le Atua, o i laua o lo o tauaveina foi le talalelei i atunuu mamao, ia, ma i nei foi i Niu Sila le Alii e. Ia faapena ona tupu tele ma ia tupu talaulau le tala ia te oe lo matou Atua. Faifeau uma nai a matou ekalesia, ekalesia Fuialui ma Ane, ekalesia o lo o faafogafoga mai, le Alii e, ia faamanu ma faaneeneina lou suafa Tama. Ia ia te oe le viiga nei ma aso uma lava, e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Malosaga. Ia, 377 1593, ia atonu o lena tou te tatalo mai, malo le tatalo, malo foi le faafofoga mai. Ia, a, aua ne i galo piki le laina, o le, o le, o le aoga lena o le i ai o tatou laina. Ia, a o le a ou tatalo mo maota gasegase uma lava saga. Ia, o le a faasolo po, po o le a uma ni mea. Amene. Ieova o au lo matou Tama, fa, a, a matou te o i lau Afioga fai mai ana le seanoa Ieova na ia te i tatou. Ia faapea atu lava Isaraelu ana le seanoa Ieova na ia te i tatou. Ina ua laga mai tagata ia te i tatou ua o latou fefē le matautia o nei upu, ua latou foloina i, i tatou ina ua tupu tele lo latou ita. Foloolaina, a, mai ia te i tatou, po ua tatou malelemo i vai, po ua lofia i tatou i le, i le alia, po ua tafe mai le vai faamaualuga. A, pei o le uiga o le, o le, a, i le, i le, i le, i, i nai tagata o lo o gasegase, a, pei e i ai taimi e, e faapea ai le mafaufau e po o le a ea le mea tai umi, tai umi ona tai i nei, a, ae matou te tatalo Tama, ia faafetaia lau afio, o le na na tuuina atu ia i, ia i latou, a, aua ne i, aua ne i faa, faaleaoga atoaina i latou le Atua e, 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 e gasegase o le tino, a, matou te tatalo o latou fesoasoani le Atua e, o lou suafa lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi le Atua. Alofa i galuega a, ta, a tamā, um, alii fomai ma teine fomai le Atua, tatalo le Atua e paia atu paia ane, o a latou kai, a, o a latou diagnosis ua maua, ia po o le kanesa, diabetes le Atua, o a uma maʻi po gasegase po nā ivi o le tino le Atua, e i ai gasegase o tinā, gasegase o tamā, le Atua e aofia uma mai i le matou tatalo ma matou faapea, ana le seanoa oe, o la lava e maua le ola le Atua e, aveave loa lou agalelei le Atua e, ia maua vavega i lima o matou fomai le Atua, ona o latou ua faapitoa i ai le poto lea le Atua, auā le tausiga o e ua gasegase le Atua e. Matou te tatalo foi i aiga i la latou tatalo le Atua faafofoga lau afio, taimi o, taimi o le faanoanoa ia ma taimi foi o le fiafia ua vaaia suiga le Atua e. Tatalo mo e o lo o maua le dementia, ua galogalo mea le Atua e Tamā. Matou te tatalo i le mafaufau o le tagata, o a uma ni fesoasoani o lo o maua i totonu o, o, o maota o lo o i ai latou le Atua. Toe tōmanatu, toe mafaufau le Atua e, e mo'i o, o a latou vai e inuina e, e, e pei e, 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 fa, e, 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 on, o, e ono galo ai le Atua. Glory to Ae God. matou te tatalo Tamā i le suafa o le o, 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 lau, o, o Keriso le Atua, ia e paia atu, paia ane, paia ifo i o latou mafaufau le Atua. A o atu e asi atu ia faatupuina ai lo latou mafaufau ma le alofa. E, si ou atalii e talofa e manatua foi ia ta mea na na fai. Le Atua faa, faaolaola mai le, le mafutaga nei ai muamua tuu atu i ai Tamā le malosi e mafai ai ona toe manatua, manatua mea na fiafia i ai, manatua aiga, manatua nuu, itumalo, manatua le tulai mai o, o e na latou vaaia nuu ma aiga le Atua e. Aua ne i galo ia i latou. Tatalo mo, mo tinā ma pepe fou, Tamā, faamanuia ia i latou le Atua, faafetai mo mea alofa o e aumaia le Atua le ward lea i Middlemore, matou te tatalo, agalelei i nai o matou tinā o ai ni nai pepe o whanau mai o i ai ni faaletonu le Atua, ia e alofagia le Atua e paia atu, paia ane, paia ifo, faaaogaina tamaitai fomai le Atua e ia latou galuega, i ai le alofa, i ai le mataʻataʻata, i ai le fiafia faamalamalama i o matou tagata, po o a mea o lo o tatau ona faailoa atu i o ma, i, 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 i tamaitai fomai, faailoa atu i o matou tagata, po o a mea o lo o tatau ona fai le Atua e. Matou te tatalo, ma gasegase o le mafaufau, the mental health, oka. A matou faalogo atu pei, pei ua leaga atoa mafaufau tulou tamā leai. O lau afio na faia le tagata le Atua e. O lau afio foi na faia lona taimi. O a lava nei taimi le Atua po o faigata, avatu le agaga o le tauivi ma le tagi e leai, ou te musu i le mea lea, e le o le mea lea na aumai e le Atua ou te i ai, ou te fia manatua mea uma, ou te fia, ou te fia malōlō Tamā, i le agaga o matou tagata le fia malōlō, ou te fia malōlō, ou te fia malosi, ou te fia toe foi i lou aiga, ou te fia toe foi i lau fanau, ou te fia, Tamā ia oo atu i ai le Atua e paia atu le Atua ia te i latou. Ia, matou te tatalo foi mo tagata matutua faaiu ai le tatalo le Atua senior citizens uma lava. Amen. Ua matou iloa e le faigofie le, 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 le faigamalaga i lenei vaitau paia atu paia ane tamā. Alofagia o latou tino le Atua, alofagia taimi pei o faaū ma le valaau mai le Atua i lea taimi e lelei e malosi e tatalo, ae i ai lava nai faafitauli o ai se le Atua e asiasi atu ia te i latou o, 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 o maota uma o lo o i ai tagata, a, tagata matutua le Atua, Elmwood, Amen. Elmwood, Elmwood, so mea yeah. uma i Niu Sila atoa le Atua e. Glory to God. Matou te tatalo le Atua ia avea lenei taimi ma taimi e faafiafiaina ai o latou loto, taimi e tele taimi e maua e talatalanoa atu ai i lau afio. Ia ma tatalo foi mo i matou, faamanuia e o alofagia i latou. Tamā o le tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene, saga. Glory to God. Hallelujah. Lava tamā. Ia, faafetai foi lava taulogologo Lome. Hallelujah. E se le lelei o le Atua. Whanau, Ia. whanau, ia. Fai mai e, e tele le fiafia ua e tuu i lou loto. Ia, I ona pō e faateleina ai o tatou i le saito. Hallelujah. A lea la e fai mai ai le tala Tusi Paia i le Faataoto la lea, i le 20, Faataoto e tolu. Lea la amataina le faitauga i le fuaiupu e 21. Mai lou atalii e, aua ne i tea ese nei mea i ou luma. Se i kaku vaai po o a mea fai mai aua ne i tea ese. Tatalo tamā. Fai mai, ia e taofi mau ai i le poto. Fai mai la, aua ne i tea ese la nei mea i luma, o le poto. O le poto, o le poto a le Atua. A ia. Ua o le matau ia Ieova, o le amataga lea o le poto. A. Ma le mafaufau. Fai mai, e faia ia mea ma ola. Thank you, Jesus. Aleluia. Ma ola i lou agaga. Wow. Praise God. Ma mea matagofie i lou ua. Keiloga ʻoe, e ʻula ai foi ma lou ua. E, ma, e matagofie mai ai lou agaga, ke iloa ʻoe a sau le kanaka e loko lelei ma loko matagofie, e iloa ai lana tautala. Aleluia. Lea la fai mai, ma mea matagofie i lou ua. Ia kākou ke iloa lava, a e Samoa, a manaʻo nei tagata e o i ni faiga mea fai mai, ia e avatu le ʻula lea e faamatagofie atu ai. Pei e iloa ai o ni mea matagofie lea e o i ai. A ia, fai mai, a ia fai e la, ia le upu a le Atua, ma lana aoaoga, ma mea matagofie tatou te ʻula ai. Aleluia. Fai mai, ona e savali ai lea ma le saogalemu, oi, e ʻula ai. E ʻula i mea a le Atua, a e savali la, e le tau ka, le tau toʻai lau savali. Thank you, Lord. Aleluia. Ae fai mai, e saogalemu ai lou ala. Fai mai, e le tuia foi lou vae. Thank you, Lord. Wow. Aleluia. Fai mai, a e taoto, e te le fefe. Suafa manumalo Iesu Keriso e tatalo ai mo i latou o e fefefe vale le po. E i ai tagata le fai mai, e a moe nei au ke miki a au ia au ke miki a i mea ese. Aleluia. Ae tatalo nei, ia e miti se miti, ua fai mai, e fai miki koe i iga. A ia. Ia ma tinā matutua, teine. Aleluia. Fai miti i le Atua. Aleluia. Aua e isi mai o ka fefe kau le mawhai o moe lau miki. Ia suia ngei lau miki, ae fai se miki mālie fai mai. E le tuia foi lou vae, a e taoto e te le fefe, e ke le koe maka fefe ke moe le pō, a ia. Ae fai mai, e te taoto lava, e mālie, e mālie foi lau moe. Aua e te mataʻu i le fefe. Ua vavao ona ese le toatele o te tataloina foi le Atua lau faamalologa ia e fesoasoani ma aveeseina le fefe. E toatele tagata o le mata fefefe ia. Ia matuai faaleagaina ia mafuaaga po o ni agaga leaga e fau tagata a o faia la faigamalologa i le po. Aleluia. A fai mai, aua te mataʻu i le fefe faafuasei. Aleluia, ma le malaia o e amio leaga. Amene. Pe a oo mai, ke iloaga oe, aua e i ai mea tatou te fefe, auoi ka fefe e, auoi la foi ua fai mai, auoi ka fefe, aua la e te toe fefe faapea, le Alii e, ua matou faalogo i mea o lo o tutupu mai, aapa atu, aapa ane, aapa ifo i ai ou aao. Aveeseina mea faatupu fefe i ou tagata, faamea tupu mata'u i lou Malo o Samoa. Aleluia, ia avatu i ai lau amiotonu, se i faaali atu i ai lou malamalama, aua e lelei lou malamalama, e malamalama ai le mafaufau, e malamalama ai le tino, e malamalama ai le agaga, aua fai mai la, e oo lava i le po e malamalama. Aua foi o le malamalama o le Atua, o le malamalama e ola, aua Ieova e, e fai o ia mou faatuatuaga. Aua o Ieova e fai o ia mou faatuatuaga. E manao le Atua e fai ia ma mea e faatuatua i ai tatou. E fai o ia mo tatou, e le o se mea, e fai o ia ma o tatou faatuatuaga. Fai mai faatuatua lava oe iā Ieova, ona faia lea e ia o mea e manao i ai lou loto. Praise God. Aleluia. Fai mai, ne i maua, fai mai faatuatuaga, na te, le, na te leoleo foi i lou vae, ne i maua. Lona uiga, e leoleo, keiloga oe, o le tele ia o mea na tutupu i ou vae. Ae ou te faafetai i le Atua, aleluia, ua leoleoina e le Atua ou vae. E tusa la la, e nai, se i tulou, pe, pe, pe maomoomo pe a igoa ni mea o i ai i totonu le vae, a lele, ua, ua soli i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Fai mai, aua ne i faafiti se mea lelei i e ua tatau i ai. O le mea foi, talofa e, e ese le lelei o le Atua. E manao ia, i o tatou fealofani. Aua ne i o tatou faafititiga na sau e, e, e aisi mai i se mea o la i ai, ae fai mai e, e leai se mea. A le fai mai tala Tusi Paia, a i ai ave. Aua ne i e fai toe alu toe sau. A e alii Salome. Ioe, pe a ua mafai ona faia. Fai mai a ua mafai ona fai, fai. Ma manu o i ai le taimi e fai ai. Aua ne i fai atu i le lua te tuaoi, ia lea la ua toe sau ai. Alu ia, inā toe sau a taeao. A, ona ou avatu ai lea, a o lo o i ai lava le mea ia te oe. Me ou te faafiti se mea lelei i se tasi e sau e aisi mai ia te oe. Aua ne i fai togafiti. Oi. Oka, oka se toatele o le aufai togafiti. Aleluia. Ia, a lea fai mai, aua ne i fai togafiti. Aleluia. O togafiti, e ese la togafiti foi ia lea e fai e le falemai e nai fomai. A ea, a o le togafiti lea e tautala mai le Afioga Paia a le Atua, aua ne i fai togafiti leaga. Ai le lua te tuaoi, o le toatele ia o tagata e te alofa atu foi lava i le isi tagata, ae alu lava fai oe i le ofe, a ia, ae fai mai, faamagalo atu, a ia, a o, a o ia o lo o nofo, vaai, fai mai se aua ke agaleaga i tagata na e alofa mai ia te oe, ae fai mai na e te lua talatalanoa lava, aleluia, ae le iloa lava na te nofo ma tui foi lona papa atua, ae aua e le o toe tuitui patua tatou, a ia. Fai mai, aua ne i finau fua ma se tasi tagata. Afai ua na faia se mea leaga ia te oe, aua e te mataua i le tagata, fai mai, aua e te mataua i le tagata faasauā. Oi, lona uiga ka fefe e, e i ai le u'a i maka pe a fai mai, aua ne i avega i ai ni u'a i maka, ou maka e fai ma poga o le Atua. A ea Salome? Amene. Aua foi e te filifili i se tasi o ona ala. Mai aua ke kopi. Kopi mea lelei, ae aua ne i kopia tu ma aga na faapena. A, fai mai, auā e inosia e Ieova le tagata amio piopio. Ui ua faailoa mai, e fiafia le Atua i le tagata amio lelei, amio sao, amio alofa, ae le, ae le fiafia le Atua i le tagata fai togafiti, a, ma amio faapiopio. Ae a, ae fefauoa'i o ia ma e ua sao a latou amio. Ui, fai mai o Iesu o le tatou uo lelei, ae le fai mai tala Tusi Paia, ae fia faauo mai o ia iā i latou ua sao a latou amio. Fai mai, o le fetuu a Ieova o lo o i le fale o le amio leaga. A ua faamanuia e ia le mea e nofo ai le amiotonu. E te silafia ai oe lou maota na e te saofai ai, po o lo o e afio ai, po o a foi tu ma aga a le maota e fai mai ia te oe. Ke iloa, e i ai lava isi taimi e te faapena ai. Aleluia. A, e faapena mai ai. E te iloa atu ai le mea na e te nofo ai. Aleluia. a ua faamanuia e ia le mea e nofo ai le amiotonu. O e tauemu, e tauomua foi i latou e ia. Woi, praise God. Ne i faapea se isi ai e tauemu. E feoloolo ae tauemu i ai le isi tagata ae lome. A le fai mai le tala Tusi Paia, o e tauemu, e tauemua foi i latou e ia. O le, o le, o le Atua lea e tautala i ai le tasi. Ae foai mai e ia le alofa tunoa i e amioaga malū. Ia, in the mighty name of Jesus. Amene. Amene, saga viia le Atua Samoa, 377 1593 e galulue pea ma, ma valaau atu pea i lenei taimi o le a ou, o le a ou tatalo, o le a ou tatalo mo fanau i aoga. Glory. Taua lo tatou tulileoaina o fanau. Thank you, Jesus. Amen. Au lo matou tama faafetai mo Hallelujah. aoaoga o lo o faatasi atu i ai nai a matou fanau laiti seia oo i le matutua. Le Atua faamanuia ia i latou o a mataupu o lo o lo o aoaoina ai i latou le Atua ia matala o latou mafaufau le Atua i lau afio. Manatua le tatalo a mum ma dad i le po ma o le taeao. Manatua la e tatalo le grandma mo latou. Ia manatua lau afio i taimi uma le Atua e. Aua po o a lava mea e taumafai le fili e tuu ae i ai, tamaiti ula vavale matou te tatalo faafilemuina i latou. E vaai mai uiga o matou fanau e ese a ia tamaiti, e ese o latou uiga e le fia fufutu tama, ia faapena avatu i ai le agamalu ma le lē, lē gaoia o a matou fanau e, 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 e teuteu ma maaafia ai i latou le Atua. Oh, sana. Faamanuia primary school, faamanuia fanau i intermediate, faamanuia i college, faamanuia i universities, faafetai mo, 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 mo matua ma le saili malo o le Atua e auā le lumanai o aiga, ia aemaise le atunuu, ekalesia ma le atunuu. Tatalo mo faiaoga le Atua e, ia faapea le filiga atili, atili pea lava pea, e vaai nai a matou fanau le Atua, ia mitai le Atua e i totonu o potu aoga, ia aemaise foi i fafo atu o aoga. Faaaogaina fesoasoani o lo o i ai, pe a i ai ni faaletonu i totonu o faleaoga le Atua, ia ola ma ia tutupu a matou fanau, ia maua le poto masani, ia maua le poto e manaomia e le Atua i le lalolagi, a ia sili ai le poto mai lau afio, o le poto lena matou te, matou te, matou te iloa, e iloa ai savavali ma le ava ma le matau i lau afio Tama. Faafetai faamanuia faiaoga le Atua. Faafetai i lo latou onosai. Faafetai mo le aoaoina i mataupu ua i ai le Atua, i le faamaoni i le tausiga o matou fanau i totonu faleaoga Tama. Tuu atu i lau afio i lenei taimi, falepuipui uma Tama i le suafa o Keriso. Talofa e, nai fanau po o aiga, ia po o po o matua, po o ai lava o lo o i ai le Atua. Faafetai e o lo o asiasi atu, avatu se upu malu, avatu se, avatu se apoapoaiga, ia ma avatu foi i ai le faamoemoe o lau afio le Atua, e i ai le taimi e toe foi ai. Ia agaleleiina i latou e ni loia po o a le matuia o ni, o ni solitulafono o lo o tuia tamā, ia e i ai le Atua, ia faasaoina i latou, ia uma le taimi o faigata i ai le taimi e toe foi ai fesoasoani i social workers ma chaplaincy ma e uma o lo o galulue ma matou ma e o lo o i falepuipui tamā. Po o le a lava le faigata le Atua, musumusu, musumusu lau afio i o latou agaga le Atua, faa, faalavelave lou agaga i o latou mafaufauga le Atua, ina ia mafai ona latou faapea, e, Po o le a le mea ua tau soo ai i lou mafaufau le Atua. Ioe Tamā, matou te tatalo ia o latou iloa i le taimi o le faigatā, i le taimi o, o, o puapuaga, e tasi lava le tagata e le faamasino mai ia i latou, na o le Atua soifua e mafai ona tatalo i ai. E tatalo mo le Malo o Samoa le Atua e, po o fea lava o i ai lo latou mea o lo o tutupu mai. Matou te le au ma ni, ma ni faitioga o aumai po o a uma le Atua, o la matou tatalo e ave sao i le Atua mamana, o le Atua na faia Samoa, o le Atua e faavae i ai Samoa le Atua, o le Atua e liligi mai ai le amiotonu, e liligi atu, e liligi ane, e liligi ifo, po o a tiga, po o a faaletonu, o taitai le Atua, o lau afio le Atua, e te faamasino tonu le Atua. Faamanuia ia i latou i mafaufauga lelei le Atua, ma faamoemoega ma moemitiga o itumalo o le atunuu atoa, ia faapea ona fai le Atua. E alofagia o latou aiga, ia e alofagia le tamaitai. Palemia ma le taitaiga o lo matou Malo le Atua. Avatu le malosi, avatu le poto le Atua e po o a lava luga lalo le Atua, malupuipuia ia e te alofagia o ia le Atua e. Faafetai Tama o tatalo na mo lenei vaitaimi, nei vai minute, ona o Keriso. Amene ma amene. Amen. Ioe. Ioe, ia viia le Atua. Ia, ia fia fai sina tatalo lea. Aleluia. Fai mai e liaina e Ieova le fale o e faamaualuluga. E manaomia la e le Atua afai o i ai se aiga o malepelepe ona o le faamaualuga o le tasi i le tasi, ia, ae lea la ua fetalai mai le Atua fai mai e liaina e Ieova le fale o e faamaualuluga, ae faatumauina e ia le tuaoi o le ua o le o le fafine ua oti lana tane. I te iloa oe, e manaomia le a? Le, le tou alolofa i fafine ua oti a latou tane. Aleluia, o la e tautala i le Afioga Paia foi a le Atua. A, fai mai, e inosia e Ieova mafaufauga o le ua leaga, ae sao ona lelei o upu matagofie. Aleluia, fai mai, o le ua matapeapea i le oloa e faatigaina e ia lona lava aiga, ae sao lelei ia. A ia. Ioe. A makapeapea nei se matai o se aiga, ia na le faiako a o lea saogamea ma lea saogamea. A ia. Ae ese la lelei, a lea ou te tatalo ai lava ma fai atu le faamalosi i le suafa manumalo Iesu Keriso aua E te manao i le filemu aiga, e te manaomia foi ia fautuaga lelei mai tamā ma tinā matutua o aiga, e faapena foi ia na usitaia e tagata o le aiga ma le au tautua ia le pulega a matai. Aleluia. Fai mai la ia, e fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e A fai mai o le matapeapea e le iloa, e le i le oloa e faatigaina o ia lana lava aiga, a o le inoino i meaalofa e ola o ia. Lona uiga, o le tele o meaalofa foi na pea ia avatu, na o le ave ave lava a ia. E manatunatu le loto o le amiotonu ina ia faia se tali, a o gutu o e amio leaga e luai mai ai le mea leaga. E mamao lava Ieova, e mamao lava Ieova i e amio leaga, ae faafofoga mai ʻo ia i le tatalo a e amiotonu. Fai mai, o le malamalama o mata e fiafia ai le loto, o le tala lelei e lololo ai ivi. O le taliga ua faalogo i le aoaiga e ola ai, e mau lea faatasi ma e popoto. Aleluia. So se isi e alu i le aoga ae alu faalogo faalelei i le faiaoga, e maua e ia le poto. E faapena foi la tatou, a tatou faalogo nei i le fautuaga mai lo tatou Atua, e le gata ina tatou maua le poto i le lalolagi lenei, ae tatou te maua le poto e tatou te oo atu ai i le lagi. Ia faafetai lava Iesu. Amene. Amene. Malo Saga. Ia atonu o se tatou tatalo lea maua mai le taimi ia Sau, tatalo mo le Pasefika, tatalo ai lea mo le Malo o Niu Sila, ia aemaise le vatau o le lalolagi. Tama e, tii atu le Pasefika i lau afio, o lo o i ai nai faanunununu ma nai faaletonu, e pei o i ai i le, i le, i le, i le atumotu o O Lalotoga le Atua, o a lava nei polokiki ma nei mea o lo o fai, matou te tatalo i le filemu o lau afio le Atua e, i le matau i lau afio le Atua. Faapalepale tagata le Atua. Fai mea e tatau, fai mea e tatau ona fai, soalaupule i le, i le talanoa le Atua e, e mafai ai ona foia. Tatalo foi mo le, mo le fefefe o le Pasefika iā Saina, a o Saina lava lenei ua i inei i le Pasefika, tamā, matou te tatalo malupuipuia. O a faigata matou te fefefe pe a faalogo atu i nei i o latou vaa pei ua, ua aumai e pei e faamata'u tagata tamā o lo o e silafia mea uma le Atua. Avatu le filemu i o matou tagata, avatu le filemu i atunuu o le lalolagi, Ausetalia, Niu Sila ia aemaise le lalolagi atoa le Atua e o lau afio e te puipui i matou le Atua o lau afio e te tu i matagi i le Atua e te pupuni atu o la matou tatalo e fai pea lava pea le Atua ia e malutia le Pasefika nai o matou aiga o lo o i ai le Atua pea ona e alofagia matou te tatalo foi mo le vatau o Malo ma Isaraelu o ka a matou vaai atu tamā i mea ua faaleagaina i le taua ma Hamas ma Isaraelu, e fesili o matou loto, oka, ae matou te talitonu o Isaraelu o tagata e te alofa i ai le Atua, ae le, e le faapea e 100% foi o latou uiga i le va ai ma tagata, a o lau afio le Atua, o lou finagalo ia fai le Atua e. Alofagia e ua puapuagatia, ua leai ni mea e nonofo ai, le matou faalogo atu i Amerika, le Atua e, ia o la ua, ua i ai fuafuaga le Atua e. Le Atua, po o le a lava e pei e tau faafefe le, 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 le tiapolo i isi taimi, ae matou te tatalo, faamanuia Isaraelu, faamanuia ona taitai le Atua. Tatalo po o ai lava le Isaraelu o, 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 o le a tau o le mea, o sese, a, o le iloa, o ai lava le Isaraelu o la e tau ona o le ita, ae le o iloa lona tagata, le Atua lona Atua. Uunai atu le Atua. Matou te faalavelave i mafaufau, faalavelave i fuafuaga o le, o le, o le, o le, i moemitiga ma fuafuaga ia malo, ia malo, a pei o le tagata i le lalolagi nei, a malo lava o lou malosi lea. Alofagia le Atua e alofagia nai tagata puapuagatia. Afai a o fea a ave i ai Palesitina, pei o tala mai ia Trump, o fea a ave i ai nai tagata, le Atua na e te silafia nei mea uma. Pau o le mea na e fai mai, valaau mai ia te au. Valaau mai ia te au i le taimi e tatau ai, Tama. Matou te tatalo le Atua mo le Malo o Niu Sila. Le Atua faafetai i le Malo, faafetai mo fuafuaga lelei o lo matou soifua i lea aso ma lea aso. Le Atua, ia latou fuafuaga uma aua ne i galo le mativa, aua ne i galo tagata matutua, aua ne i galo e tagata mama'i, aua ne i galo le, i le Atua e aiga, le faasoasoa ua faigata i aiga ma nai tupe o maua i lima. Le Atua faamolemole, ia i ai le, ia i ai ni fuafuaga i taimi o i luma le Atua e le va, le va, le va o taitai le Atua. Matou te le fia vaaia pea lava pea le tuu mai le pule, le pule o le, le pule o le tagata ma lona, ma lona, ma lona naunau le Atua. E matou te tatalo le Atua i ai. Yeah, I've already prayed for the older people. Le Atua e matou te tatalo. Le Atua alofagia le Atua i le Malo Niu Sila. Faamanuia le Alii Palemia. Faamanuia lana au, lana, lana fono faitulafono le Atua e. Faamanuia faaipoipoga ma aiga uma le Atua. Ia i ai le matau o lau afio i mea uma, ona o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Faafetai Sau mo taimi na tuu mai, faamalo Samoa, ioe, e monu pei na, pei na fai sina, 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 sina quiet mai o a matou laina, ae faafetai o lo o i ai foi le social media o lo o pale mai, ma o lo o tatalo foi viia lau afio Samoa e, ia e le o matou, a o le Atua o lo o tofia i matou mo taimi faapenei, mo le tatalo ma ia tautuaina lo matou atunuu. Faafetai mo lau, mo lou, mo lou pale mai mo lenei afiafi. O Salome Mitchell Moe lenei. Faafetai tele lava le Atua, ia manuia le faigamalologa o lenei po Samoa, ia o talosaga Seiuli Puliti ua atoatoa fa ia soifua. Soifua ia Samoa. Glory, hallelujah. Thank you, Lord. To you be the glory and honor. For ia atu le viiga ia. E leai se se malosi o tagata na o faafetai. Le Alii e le E o te le iloa a la te faalogo atu. Galuega e lelei matou te ofo ai. Le tupu o le au paia. E uma na te iloa na tau Le tupu e ona ai. E tonu mau a mau sali O au mea nau Nai pesepesega faaleagaga mai le susuga ia Tui Eli Taualpini le gata foi lea o le tamaitai ia Fua Fiva Mose. Taualuga atu ai le tatou polokalame aemaise o le tautua nai tinā Salome Mitchell Moe, ia le gata foi lea o talosaga Seiuli Puletiuatoa ma le latou tu e ala lea le tatou polokalame ua faaigoaina o le tatalo mo oe. O lena polokalame ia e mafai ona e faafofoga i ai i afiafi aso Faraile o vaiaso taitasi le tatonu o le itula e 8 ia seia paia ia le tea o le 9 po o le afa o le 9. Ia, o lena itula ma le afa o se taimi taua tele mo tatou, auā ia le tatou siigamai i luma o le Atua e ala lea i le tatou tatalo. Ia, faamanuia foi le Atua i nai tinā i le toe taliu atu i maota ma laoa, faafetai tele mo le lua agalelei, faafetai foi mo galuega lelei o lo o lua faia mo le tatou atunuu e ala lea i le tatalo ia i vaiaso taitasi. Maua pea le malosi, ia le gata foi lea o mafaufauga lelei ia mo le tautuaina o le tatou atunuu ma puipui foi ma laveai i luga o auala i le toe taliu atu i maota ma laoa. Aso Faraile o le vaiaso a sau le tatou 8 le a toe foi mai le tatou polokalame lena. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itula, free, avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga le fanau, free, maua meaai a le fanau, free. E i ai aiaiga faapitoa mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te salia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea WINZ Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 amo. Radio Samoa, 1593 amo. Thank you. Nai faafiafiaga faaleagaga mai ia Samuelu Siufanua nisi na o faatuga mo tatou lenei afiafi aua ne i faia lou loto. Penny Lafaele, alofa atu, tai long time o e alu. Faafetai le faatasi mai Penny, manuia foi malologa o lenei po. Ia, aemaise ai foi ia feau ma galuega o le faaiuga o lenei foi vaiaso. Amelia Mikaele le mafuta mai, alofa atu Amelia. Ia, faapena foi ona faatalofa atu nisi o i latou le faatasi mai lenei afiafi. Lani Tavita, talofa, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. I le 22 minute ona tā lea o le itula 10 ta 10. Faamata le tatou polokalame. Ah. E faigata lagona o le alofa Fofoga fiafia faaola totoga Lola lelei e pei e pupula Tauoto mai a i lo'u moega Sauna mai a lou leo malu E fai mala i le malulu Avea malago lou mafanafana Ua na o oe i lo'u agaga Ou foliga pei o se ata Fananau i ai o nei mata Fai oe masoa ma au paanga Momoo i ai o teine matama Sauna mai a lou leo malu E fai mala i le malulu Avea malago lou mafanafana Ua na o oe i lo'u agaga Nai o uiga o te tiu ai Pei se agelu i la'u vaai Se mama i lou lima se faamau Le alofa mo oe e faavavau Sauna mai a lou leo malu E fai mala i le malulu Avea malago lou mafanafana Ua na o oe i lo'u agaga Sauna mai a lou leo malu E fai mala i le malulu Avea malago lou mafanafana Ua na o oe i lo'u agaga Ua na o oe i lo'u agaga Ua na o oe i lo'u agaga. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Afai o loo saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free. Avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga a le fanau, free. Maua meaai a le fanau, free. E i ai aiaiga faapitoa mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Talofa lava Samoa, o au foi nei o Annie ma le tatou fale taavale lauiloa o le Car for You. Afai lava tou saili sau taavale, leai se laisene pe maua le laisene a o e faigaluega tumau ma lelei lou suafa, e faigofie lava i le Car for You ona fesoasoani mo oe. Maua le tatou cash back pe a manaomia le fesoasoani. Talofa lava Samoa, o au foi lenei o Alofa. Aua ne i galo le tatou Facebook page o le Car4U, pe te susu mai le matou tuatusi 300 Grey South Road Manurewa, pe fesootai mai le matou telefoni 0900 227 4968, faafesili mo Ann po o Alofa. Tofa soifua! Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani i Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati 6 minute le totoe na tale o le itula e 10. Ia, ma e manatu foi o le taualuga ina o le tatou polokalame aemaise o le tatou tautua i lenei afiafi. Momoli atu lau faafetai tele ia i le tatou atunuu taliaina o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo le gata foi lea o le toatele o ne tatou o ma paaga le mafuta mai lenei foi vaega le afiafi. Olive Satia Malii Maulio, alofa tele atu mo oe, manuia foi malologa o lenei afiafi. Ia, ma le toatele o le toaiga gagaga lea ou te vaai atu ai i luga o le tatou Facebook. Kua le iloa po o ai nei mau atunuu e komeni mai, le iloa po o palauvale mai se isi ata ita ae ta te le o malamalama i nei gagaga. Oi sorry. Mea tonu lava lea o le palauvale mai, a o la e ta te faafetai atu i ai. Ui lea, tatou polokalame lena, ua ta fia tapena, ia soga lave. Ia le a tuu ia outou e fai ona lea ou te le o malamalama i le tou gagaga na e faaaoga mai, a. Ae au malamaga na e tou te palauvale mai ia te au. Ui lea, alofa tele mo outou, manuia malologa o lenei po, manuia feau ma galuega o le faaiuga o lenei vaiaso, tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso Gafua. Sau se fanua seuseu, faasoifua ia. Ua na o lou loto te momoo i ai i lou tofaga. Le sootaga tau faufau suga o taolaga. E ai se faaluaina o suga o lau tausala. A o lenei ua lafotuina i upu matala. Ua fai oe ma faalavelave suga i lou olaga. I ui le Atua tusuga i lau faitalia. Masalo ai ai se tasi su mo faatasia. Atonu o le oa le mafuaaga ua e talia. O mea na e pala o lou ola e te moomia. Le sootaga tau faufau suga o taolaga. Leai se faaluaina o suga o lau tausala. A o lenei ua lafotuina i upu matala. Ua fai oe ma faalavelave su i lou olaga. Masalosalo lou loto suga ea. tasi e faatauvaa na foai mai. Le sootaga tau faufau suga o taolaga. Leai se faaluaina ko suga o lau tausala. A o lenei ua lafotuina i upu ma tala. Ua fai oe ma faalavelave suga i lou olaga. Te manatuaina o lau numera na e aumai. Faamolemole ua ou fiu e vili e le talia mai. Au upu a le masini no faalogo ai e le o toe faaaogaina. Masalo ai o le numera le su a lau toeaina. Le sootaga tau faufau suga o taolaga. Leai se faaluaina o suga o lau tausala. A o lenei ua lafotuina i upu ma tala. Ua fai oe ma faalavelave.